para Vamos a ponernos de pie pa nos por trese nos orashon na Señor. y así vamos a presentar nuestra oración delante del Señor. Tata Dios, nos ta bin bo dilanti, Señor, Padre Dios, venimos delante de ti den un union, Señor, en una unidad, ku kurason yen di antisipashon con un corazón en expectativa i gradisimentu, Señor. y en agradecimiento, Señor, Pa e anochi aki, Señor, ku ta di alabansa i adorashon. por esta noche que es una de alabanza y adoración I tambe un, Señor, di testimonio, y también Señor. una noche de testimonios, Pa nos por skucha, Señor, di bo bondat i bo fieldat, Señor. para poder escuchar de tu fidelidad, de tu bondad. Nos ta duna bo danki, Señor, pa ta meimei di nos. Y te damos gracias, Señor, por estar en medio nuestro. Danki pa bo amor, Señor. Gracias por tu amor, Pa kada un di nos, Señor, tur Por- dia di nobo. cada uno de nosotros todos los días. Tata Dios, mi ta spera, Señor Dios, ku e anochi aki, Padre Dios, esperamos esta noche, ku e anochi di testimonio, Señor, esta noche de testimonio, por yuda otro, Señor. sea una, Señor, en donde podamos ayudar otros, Por enkurashá otro, podemos Señor. animar a otros, Pa nan sa, Señor Dios, kon grandi bo ta, Señor. para que puedan saber cuán grande eres tú, Ku abo ainda ta hasi milager, Señor. que Dios aún tú haces milagros, Ku abo, Señor Dios, ora nos bini serka bo, Señor. que cuando venimos delante de ti, Dios, Ku kurason, Señor, arepentí, Señor. con un corazón arrepentido Un kurason habrí, y Señor. con un corazón abierto, Bo ta skucha nos petishonnan, Señor. tú escuchas nuestras peticiones I bo ta kontestá nos, Señor. y tú las respondes Na bo tempu, Señor. en tu tiempo. Tata Dios, Padre Dios, nos ta agradesido, Señor. estamos Pa tur agradecidos loke bo ta hasi den nos bida, Señor. por todo lo que has hecho en nuestras vidas. Abo, Señor Dios, un Dios fiel, un Tú, Dios, Señor Dios, eres un Dios un fiel, Dios hustu. eres un Dios justo. Tata, abo semper, Señor, ta kla pa kontestá nos, Señor. Señor, tú siempre estás listo allí para respondernos. Ta nos, Señor, tin bia, Señor. Es No ta buska nosotros di bo, que a Señor. veces no buscamos de ti. Señor Dios, laga awe nochi, Señor, ta un anochi di reflekshon. Señor, que esta noche sea una noche de reflexión, Un anochi, Señor, ku nos ke buska kambio den nos bida. una noche en donde busquemos cambios para nuestra vida. Ku abo, Señor Dios, lo toka kada kurason aki den, Señor. Y que tú, mi Dios, toques cada corazón en este lugar. Tata, nos ta duna bo danki, Señor, pa bendishon risibí, Señor, e siman ku a pasa. Te damos gracias también por todas las bendiciones que hemos recibido la semana que pasó I tur bendishon ku bo tin pa nos den e siman nos dilanti, Señor. y todas las bendiciones que tienes preparados para nosotros para esta semana que viene. Señor, bo palabra ta bisa den Tesalonikanan 5:18, Y tu palabra dice en el libro de Tesalonicenses 5:18 ku nos mester ta agradesido pa tur kos, Señor. que debemos estar agradecidos en todas las Pasobra esei ta cosas, bo boluntat pa nos. porque esa es tu voluntad para nosotros. Tata, nos ta duna bo danki pa e anochi aki. Te damos gracias por esta noche. Den nòmber presioso di Kristu En el Hesus. nombre precioso de Jesucristo. Tur honor i gloria lo ta pa bo awe nochi, Y Señor. todo honor y gloria es para ti esta noche. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén. Aleluya, bon tardi, rumannan, bon Buenas tardes, tardi. hermanos. Dios bendishoná boso rikamente. Dios les bendiga ricamente. Kuantu ta kontentu? Kuantu ta kontentu pa ta den kas di Señor awe tardi? ¿Cuántos están contentos de estar en Ban la duna casa del Señor Señor un en esta grito tarde? di húbilo. Le damos al Señor un grito de júbilo. Aleluya. Nos ta spera riba bo, Spiritu Santu. Esperamos en ti, Espíritu Santo. Kuantu ta spera riba mover di Spiritu Santu awe tardi? ¿Cuántos esperan el mover del Espíritu esta tarde? Uh! Ban alabá i adorá Señor, ruman. Vamos a alabar y adorar al Señor. Amén. Aleluya. Dame uma quemana. Oh, oh, oh. We will shout it out, shout it out. ¿Qué más? God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. Eres fiel, siempre fiel, siempre fiel. Eres fiel, eres fiel, siempre fiel, siempre fiel. Eres fiel, eres fiel, siempre fiel, siempre fiel. Eres fiel, eres fiel, siempre fiel, siempre fiel. Eres fiel. Aleluya. Danki pa bo fieldat, Señor. Gracias por tu fidelidad, Señor. Spiritu Santu di Dios. Espíritu Santo de Dios. Spiritu Santu di Dios. Ay, Jesus. Danki, Spiritu Santu. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Tu ambishon yama junto tu fidelidad. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Aleluya. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Tu ambishon mi amas con nos kurason. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Grande es tu fidelidad. Sí, Señor. Grande es tu fidelidad. Grandi bo ta, Señor. Poderoso. Su presensia ta den e kas aki. Su presencia está en la casa. Krea un espasio pa su presensia. Crea ese espacio para su presencia. Pa ku e manifestá den bo bida, pa e por manifestá den bo bida awe tardi. Para que Él pueda manifestarse en tu vida esta Bis'é, mi ta tarde. entregá bo tur kos. Dile, te entrego todo. Sin retené nada. No retengas nada. Bisa Spiritu Santu di Dios pa yuda bo, pa yuda nos. Dile al Espíritu Santo que nos ayude, que te ayude Pa entregá tur kos. para poder entregarlo todo. Kompleto. Entregarte I completamente. surrender all to you. Everything I Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. And I surrender all to you, Lord. And anything I give to you, I surrender, I surrender all to you. In everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, holding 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 nothing. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Oh, mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mitar di mi mes mas, mitar di bo, Señor. Mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mitar di mi mes mas, mitar di bo, Señor. Mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mitar di mi mes mas, mitar di bo, Señor. Mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mitar di mi mes mas, mitar di bo. Yuda mi, Señor. Mi ta entregá na bo. Sabi mitar di mi mes mas, mitar di mi mes mas, mitar di bo. Yuda nos, Señor. Aleluya, mitar di mi mes mas, mitar di mi mes mas, mitar di bo, Señor. Mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Ruman, bo no mester ta kla pa entregá tur kos. No tienes que estar listo para entregarlo Pasobra todo. Eigenlijk e ta bai manera pasobra bo kier, bo e ta un desishon ku bo tin ku tuma. Es una decisión que tú tomas. I Señor lo yuda bo. Ahora es el Señor el que te va a ayudar. I ta fásil? ¿Y es fácil? No. No, no Pasobra es. ta bai kosta bo tur kos. Porque te va a costar todo. Pero si bo kurason sa awe tardi, Pero si tu corazón sabe esta ku bo tarde tin ku entregá tur kos na Señor, que hay que Ah, we. entregarle todo al Señor hoy, asina bo por risibí tur loke ku E tin prepará pa bo. para así tú poder recibir Dice, eso que Él Señor, tiene aunke mi preparado no ta para ti, komprondé, tú puedes decirle, Señor, aunque yo no entiendo Aunke mi wowo no ta mira e kosnan. y aunque mis ojos no ven Aunke mi no ta sinti pa entregá. y, e incluso si no siento el Pero mi ke entregar, bisa bo e tardi ku no tin nada Yo- ke ber ku bo emoshon. te quiero decir que esto no tiene que ver con tus emociones. E ta un konvikshon. Esto tiene que ver con una Di condición kuminsá, kuminsá, kuminsá. en donde yo sé Ku tin que yo sé áreanan que den yo mi sé bida. que hay áreas en mi Ku vida ainda mi tin ku entregá na Señor. que aún tengo que entregarle al P'esei bo tin ku Señor. bisa Spiritu Santu, yuda mi. Por eso es que uno le dice, Espíritu Yuda mi, Santo, Spiritu Santu di ayúdame, Dios. ayúdame, Espíritu de Yuda Dios. mi, Spiritu Santu di Dios. Ayúdame, Espíritu de Dios. Solamente abo por. Solo tú puedes. Solamente abo por. Solo tú puedes. Mi ta entregá mi mes na bo. Me entrego a ti, Mi Señor. ta entregá mi mes na bo, Señor. Me entrego a ti, Señor. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes. Pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes. Pa bo usa mi. Mitar di mi mes mas. Mitar di bo, Señor. Mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mitar di mi mes mas. Mitar di bo, Señor. Laga nos alabá Señor. Vamos a adorar al Señor. Entregá bo mes awe nochi. Entrégate esta noche. Por ta tin parti di bo ku bo ta teniendo pa bo mes. Quizá hay partes de tu vida que tú quieres retener para ti. Mi tabata un kristian pa 10 aña. Yo fui un cristiano por 10 años Un pia aden, un pia afó. que vivía con un pie adentro y otro afuera. E pia afó, Y ese pie afuera a laga mi kai bèk. me dejó caer completo. El a bai suave, Y comenzó suave, poko poko. poco a poco, El a tuma su tempu. que tomó un tiempo. Pero m'a yega na mesun kaminda bèk. Pero volví a ese mismo lugar otra Den vez. alkohòl, A el alcohol, den droga, a la droga, riba kaya. a las calles. M'a siña un lès. Y aprendí una lección, Ku Dios ke tur di nos. que Dios quiere todo de Ora nos nosotros. kanta, mi ta entregá mi mes. Que entonces cuando cantamos, yo me entrego a ti, No por tin ningun kos mas chikitu mes ku bo por warda pa bo mes. no se debe tener ni una pequeña cosa que quiero decir que yo esa la tengo y no la Di entrego. tur kamber ku nos tin den nos den nos bida. Y en todos los cuartos que podamos tener de nuestra vida. Nos no por bisa e kamber aki Spiritu di Dios no mag di drenta. No podemos decir, en este cuarto, Espíritu de Dios, ahí no E puedes kamber entrar. aki ta di mi. O este cuarto, este es mío. Esaki ta e kos ku mi gusta. Porque es que esto es lo que a mí me gusta. Pero esei ta limitá bo mes. Pero es que Rumannan. eso te va a limitar, Dus hermano. ora nos kanta, mi ta entregá mi mes. Así que cuando cantamos, yo me entrego, Nos tin ku entregá nos mes. en verdad nos tenemos que entregar. Por ta no ta fásil. Quizá no es Por ta fácil. algu ku bo ta kana kuné asina tantu aña. Quizá es algo con lo que has caminado por tantos años. Pero mi ta mi ta kere ku e momento aki awe. Pero yo creo que este momento Dor hoy, e presensia di Dios. por la presencia del Señor, Pasobra e palabra ta bisa unda unda Spiritu di Dios ta tin libertat. porque la palabra de Dios dice, en donde está el Espíritu de Dios, ahí hay libertad. Ke men si nos kere den e palabra di Dios. Pues si creemos en esta palabra de Dios, Habri nos boka i kanta e kantika aki. abramos nuestra boca y cantemos Nos lo esta canción risibí e libertat. y vamos a recibir esta Dios lo libertad. hasi bo liber. Dios te va a hacer libre. Amèn. Amén. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes. Pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes. Pa bo noche. Mi ta entrega mi mes. Papa Dios, abo tuma full control. Dios toma tú todo el Mi ta control. entrega mi mes. Yo me entrego a ti, Señor. Mi ta entrega mi mes. Abo usa mi. Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Danki, Señor. Spiritu di Dios. Gracias, Espíritu de Dios. Danki ku bo ta akinan Gracias anochi. porque estás aquí presente esta Danki ku bo tin noche. un plan pa nos anochi. Gracias porque tú tienes un plan para Danki pa bo nosotros. libertat anochi. Gracias por tu libertad esta noche. Aleluya, aleluya. Aleluya. Welcome, rumannan. Bon nochi, bon nochi. Buenas noches, Welcome. hermanos. Laga nos Bienvenidos. duna nos Dios un aplauso Le mas damos grandi a mes. Dios un aplauso grande. Manera nos rumannan a kuminsá, laga nos duna un jubileo. Como así Jubilee. empezaban nuestros hermanos, un momento de jubileo. Amèn. Amèn. Nos por un par di lus, please. Aleluya. Welcome, rumannan. Bienvenidos, hermanos. Welcome esunnan ku ta sigui nos online. También aquellos que nos siguen en línea. Please share e e e transmishon aki. Por Sí. favor, compartan esta transmisión. Nos ke puntra si tin un hende awe awe nochi ku ta nobo pa promé biaha ku bo ta na GSCC bo por pis Quisiéramos saber please si hay lanta una bo man. persona que nos visita por primera vez aquí en Primera la vez. iglesia. Pudieras levantar tu mano si es tu primera vez que nos visitas en GSCC. Sí, si bo ta promé Bien. Si es biaha, primera vez, no tene miedu. bienvenida. Yes. O bien, no tengan miedo. Dios les Welcome, bendiga. welcome. Bienvenidos. Eh, nos ta uh, papiamento ku um, spañó, pero Eh, por ta tin tendremos un el servicio hende en papiamento y en español. ku mester. Sí, por ta tin un hende ku mester un tradukshon na ingles. Oh, if there's if there's somebody tonight who doesn't speak English, Papiamento or Spanish, understand? If you need trans translation in English, please let us know, and then we can, can provide that. No, nobody? Okay. Awor nos ta sigui den Papiamento. Vamos a continuar el servicio en papiamento y español. Um, nos ke enkurashá boso. Queremos animarles. Nos tin matutino tur mainta. Tenemos matutinos y eso sucede Fe todas las djaluna mañanas, te djasabra mainta. desde los lunes hasta los sábados Fe en la 4 or i mañana, mei te 6 or di mainta. que suceden de 4 y media a 6 Por de la ta bo no a mañana. join un grupo ainda, Quizá aún no te has juntado con alguno de los días o los grupos, pero bo por yega tur mainta tambe. pero en realidad puedes venir todas las Nos mañanas. sa ku tin poder den orashon. Sabemos Amèn. que hay poder en la oración. Dus nos tin, nos tin ku yega huntu. Así que hay un momento en donde tenemos que venir en unidad. Tin un par di fecha ku nos tin ku um, pasa dor di dje un ratu. Un di nan ta e Growth Conference ku Hay ta algunas biniendo. fechas que tenemos también para recordarles. Una de ellas es la conferencia de Riba- crecimiento E ta for di dia 10 te dia 14 di sèptèmber. que va a suceder del 10 al 14 de E septiembre. karchinan ta trahá kaba. Las tarjetas Ta ya disponibel. están disponibles. ya están 75 listas. dòler pa karchi. Valen 75 dólares por persona, 138 florin. que serían florines Tin diferente 138. lider di eh, ruman muhernan i ruman hòmbernan ku tin e karchinan aki disponibel. Y estos, estas tarjetas las tienen los diferentes líderes de damas o de caballeros. No, laga nos warda te e, e, e laatste momento, manera nos rubiano ta warda semper. No vayamos a esperar hasta el Pero último momento como nosotros arubianos nos Laga gusta nos den esperar. e, den e pre-sale aki bende tur e 200 karchinan ku tin. Pero en esta preventa ya Amén. vamos a hacer que estas 200 tarjetas se vayan completas. Sa ku tur kos ku nos hasi den e iglesia aki ta pa avansá e reino di Dios. Y debes saber que todo lo que se hace en la iglesia es para avanzar el reino de Tur Dios. depchi ku drenta den e iglesia aki ta pa mehorá lokual ku nos ta hasiendo aki den i eifonan. Todo centavo que entre aquí es para mejorar lo que se está haciendo, tanto aquí adentro como allá afuera. Ok. Nos tin um, lesnan di one on one tambe ta bai kuminsá dia 12 di ougùstùs. Las clases de 101 también comienzan a- en el 12 de agosto. Esaki ta un, un basis uh, pa siña bo e evangelio di Kristu Hesus. Estas son clases básicas para enseñarte el Evangelio de Preparando, Jesús, preparando bo pa boutismo. También te preparan para el bautismo. Nos uh, rumannan Sandra ku ruman Joel, Nuestra ta esunnan ku ta hermana duna les Sandra y el aki. hermano Joel son los que dan estas Dus, clases. please aserká nan Por favor, acérquense a ellos pa e lesnan ku ta bai kuminsá. para estas clases que van a empezar. Nos tin tambe Inste Bible School. Y también tenemos eh, la escuela bíblica INSTE, Tambe nos ta bai kuminsá kuné. con la que también Nos vamos ta a empezar. kabando e, e grupo ku ta bai kaba ta hasi di laatste semester, e di kuarto semester. Ya el grupo que está dando va a hacer su último semestre, Pero eh, esaki tambe ta pa avansá bo, pa sa e palabra di Dios. y esto es también para avanzarte a conocer Pa la palabra prepará bo. de Dios Pa prepará bo y para e prepararte propósito ku Dios tin pa bo. para ese propósito que Dios tiene para P'esaki, bo ti. por duna bo nòmber na ruman Mitzi, I e ta para- koordiná esaki. Registrarte al Instituto Bíblico INSTE, puedes darle el nombre a la hermana Mitzi. Mas tantu ruman por inskribí, Entre más se inscriban, e les nobonan por kuminsá tambe ora. dependiendo de la cantidad, así podemos comenzar el grupo nuevo. Nos tin Generation Youth Camp ta biniendo. Y Laat también me tenemos el escucha el campamento de Generation jóvenes Youth Camp. generaciones. Esaki ta fei dia 7 ku 8 di ougùstùs. Y esto va a suceder el 7 y el 8 de Kòrda bon, agosto. e ta papia di youth. Recuerden, este habla de Esei ke men jóvenes. ku anan no por, nan no ta trahando. O sea, normalmente no estarían trabajando. Tin un kosto chikitu na dje. Ahí hay un costo, obviamente, para un campamento. Anos tin ku paga e kosto nei. Como adultos somos los que Anto tenemos nos que tin ku cubrir ese zorg pa nan costo, yega tambe. costo y obviamente perjurar tin que ellos rijbewijs. lleguen, porque no tienen Nan no por licencia. yega riba nan mes. No van a llegar Nos solos. tin no solamente enkurashá nan, No solo le vamos a animar, pero por ta nos tin ku kue nan na man. pero a veces hay que agarrarles de la mano. Ban. Vamos. Nos tin mester hende tambe pa yuda pa set up e camp. También vamos a necesitar personas que nos ayuden a Si preparar bo el tin tempo, campamento. Y si tienes tiempo, Bo por aserká ruman Jorein p'esaki. y si tienes ese tiempo de ayudar, acércate a la hermana Jurein. Dus no laga bo bo yunan keda na kas dia shete ku dia ocho di ougùstùs. Así que no permitas que tus hijos se queden en casita el 7 y el 8 de E agosto, lo ta poderoso pa nan proseso. porque eso va a ser de mucho Paso anan ta e poder next pro- para su generation. proceso. Ellos son la siguiente Nan ta youth generación. generations. Son jóvenes Pero nan ta, generacionales. nan ta e next generation. Son la siguiente generación. Anan ta esunnan ku ta bai take over di nos. Amen. Ellos son aquellos que tienen que continuar Dus nos tin eso ku que prepará hacemos. nan. Así que hay que prepararles. Nos tin ku eduká nan. Tenemos que educarles. Amen. Amén. Em, sí, esei ta esei. Nos tin simia 250. También está la semilla 250. Um, esei ta pa e aña aki, ruman Adeline ta sinta patras. En este año estamos trabajando sobre la semilla 250. Tenemos a la hermana Adeline sentada atrás. o E por adelante, duna mas allá. informashon over simia Que- 250. Puede darles la información de qué se trata la semilla 250. Pero e meta ta Pero la meta en sí es pa e huurkoop di edifisio aki. que la compra-renta de este edificio, Nada ku nos hasi den e iglesia aki no tin un meta. Ai, sorry. Nada ku nos hasi den e iglesia aki no tin un meta. Semper tin un propósito. todo lo que hacemos en la iglesia tiene un propósito. Dus nos ke kaba ku e, e, e huurkoop aki. Así que nosotros queremos Dus si poder bo no pagar duna- y completar esta compra-renta que tenemos del edificio. Si, si bo no a duna bo nòmber ainda, Así que si todavía no has dado quizá As- tu nombre, aserká ruman Adeline, please. acércate a la hermana Adeline. Amèn. Amén. Nos ta bai prepará nos mes pa e ofrenda. Vamos a prepararnos un momento para la ofrenda. Anto, um, mi ke pone e, e versíkulo di Maleachi 3, Quiero, versíkulo eh, 10, uh, 10 ku 11. quiero usar el versículo de Malaquías 3, 10 y 11 Anto, mi ke konta un, un testimonio chikitu di dje. y así también elaborar un testimonio pequeño sobre E, el e, e versículo tin di ber ku um, um, obedensia. que tiene que ver con la obediencia. Mi ta kòrda un dia mi a kuminsá bin iglesia aki sinku aña pasá. Recuerdo que cuando yo comencé a asistir a la iglesia más o menos cinco años atrás, M'a kaba di haña dos aksidente di outo. yo apenas había salido de dos accidentes Ah, automovilísticos Tabata mi falta, que fueron mi error alkohòl ku drugs. por alcohol y por droga. I e gastunan eh, ku ku m'a haña dor di e dos aksidentenan aki. Y estos gastos que vinieron de estos dos accidentes Tabata banda di 26 mil florin. eran de alrededor 26 mil florines. Anto, pero mi tabata na obedensia na mi diesmo. Pero yo tenía una obediencia en el diezmo, Mi salario drenta, mi ta duna mi diesmo promé. Que así como entrara un salario, yo entregaba el diezmo. Pero mi tabata sa kaba ku Pero yo sabía ora mi kaba di paga e pal'i lus di Setar, e, e pal'i lus di eh, Elmar, que eh, cuando yo seguro, terminara de pagar la corriente, el agua, el seguro, mi no ta resta nada mas. no me iba a restar nada. Pero mi tabata obedensia den Pero yo en todo caso sí tenía este principio de obediencia de diezmar. Anto tur e tempu ei, 2 aña ei ku mi tabata paga tur luna gròf plaka, Y todos estos 2 años que yo pagaba completa ese dinero, mi n' tabatin falta di nada. nunca me faltó nada. Den un temporada ku mi a hasi konosí ku mi kasá, futuro Y kasá, en una temporada en la que yo conocí a la que hoy es mi esposa, konfiando Señor, yo le confiaba al Señor. Un mainta, kuart pa 6, mi tab, e tempu mi tabata biba na mi tata su kas. Yo estaba viviendo en la casa de mi padre. Anto mi ta, mi tin ku habri porta grandi di kurá pa mi saka mi outo, pa mi bai traha. Yo tenía que abrir la puerta del garaje grande para sacar el auto Entonces- para ir a trabajar. M'a hasi esaki, Hice eso anto mi ta wak mi dilanti y vi delante de mí un papel. un papel. Dilanti mi tata su kas tin un kaminda, ta habrí, nos konosé e bientu di Aruba. Enfrente de la casa de mi padre hay un camino abierto. Ustedes conocen el viento que hay aquí en Aruba. Mi ta kana bai na e papel, mi ta wak un 100 florin. Y yo veo, voy hacia ese papel y miro el papel y veo que son 100 florines. E 100 florin tabata ta manera tabatin un algu riba dje. Y esos 100 florines como que tuvieran algo E encima. bientu no tabatin efekto kuné. Porque, o sea, como que lo estuviese sosteniendo nadie allí. está. Porque el efecto del En viento no lo afectaba a E momento los 100 florines. ku mi tabata bayendo trabou. Y eso sucedió justo cuando yo iba para el trabajo. M'a kana bai, m'a lanta e 100 florin. Fui allí, tomé esos 100 florines. Danki Dios. Gracias Dios. Aleluya. Aleluya. M'a bira, Volteé. pa mi bai na porta. Volví a la puerta, Bolbe wak un papel. volví a ver otro papel. Danki Señor. Gracias, Señor. I ora mi ta kasi yega e porta, Y cuando ya casi llego a la Mi puerta, bolbe wak un veo papel. otro papel, 50 florin. 50 florines. E mainta 250 florin, m'a Esta mañana 250 florines llegaron a la Anto mi puerta. ta asina asombrá, mi Y yo estaba kon por ta. tan asombrado de cómo puede ser, Paso, e bientu di Aruba, porque el viento de no Aruba ta laga nada keda keda para eibou no deja que nada se quede ahí. Awor mi ta mi ta bèl mi futuro kasá mi bis'é Y en ese ¿Qué pasa? momento llamé a la que a mi futura esposa en el Anto, mi ta momento y le pensa, mi dije ta- lo que pasó. Mi ta pensa ku e truck di sushi a kai pasa. Y yo pensaba, ¿será que el camión de la Por ta basura pasó? un di e hendenan a pèrdè plaka, un O di ay, trahadónan. quizá uno de los trabajadores del camión de basura perdió la plata porque había acabado de pasar. M'a bèl nan 8'or, Y les llamé a las 8. anto m'a m'a puntra nan si ruta ei, algu a pasa riba ruta ei. Yo los llamé a las 8 y les dije, Nada, ahí by por find la out. ruta más o menos algo raro les pasó. Ma nan a bai find out, nada no a pasa riba Y ellos ruta. dijeron, no, nada. todo Dios bien". mes a pone e plaka Pues ei Dios mismo me puso ese dinero ahí. dor di obedensia. ¿Por qué? Porque ya yo vivía en la E tabata obediencia. sa ku mi no bai make it e luna ei. Y él sabía que ese mes no me iba a restar nada. Pero obedensia den Pero den duna diesmo. en esa obediencia que vivía de entregar el Ta diezmo, hasi ku Dios ta take care di nos. hacía y hace que Dios cuide de nosotros. E ta bisa Maleaki 3, versíkulo 10 ku 11. Malaquías 3, 10 y 11 dice, Bring all the tithes into the storehouse, so there will be enough food in my temple. If you do, says the Lord of heaven's armies, I will open the windows of heaven for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take in it. Try it. Put me on the test. Put me to the test. En español, traed los diezmos al alfolí para que haya comida en mi casa y ponme prueba en esto, dice el Señor de los ejércitos. Si acaso no abriré las puertas y las ventanas de los cielos y derramaré la bendición sobre ustedes, sobre para que no ¿cómo? Hasta que no tengan ni siquiera suficiente lugar para retenerla. Jesús. 11. Oh. Zeker mi tin. E ora e lo e ora ei lo mi reprendé e devoradó pa boso. Devora Devoradó. Thank you. Pa e no destruí e frutanan di tera. Tampoko boso mata di wendrùif den kunuku, lo no laga su drùifnan kai promé ku su tempu. E Señor di ehérsitonan ta bisa. Sus cosechas serán abundantes porque las protegeré de insectos y enfermedades. Las uvas no caerán de las vides antes de madurar, dice el Señor de los ejércitos celestiales. Amén. Nos trese e diesmonan Traemos los diezmos. ta duna nos bendishon. El traer nuestro diezmo trae una Ta duna bendición. nos protekshon. Nos da una protección. Ta bíbliko. Y es bíblico. E no ta un feeling. No es un sentimiento. E no ta e no ta algu ku ta sinti bon por ta tin ora. No es algo que quizás se siente bien a veces, E tin di ber ku obedensia. pero tiene que ver con obediencia. Ora nos obedesé Dios den nos dunamentu. Cuando obedecemos a Dios en nuestro dar, E Él, mi ta bai hasié den ingles, sorry. perdónenme, pero voy a expresar el versículo en Pa mi no inglés hasi falta den e palabra, Para- He will rebuke the enemy. para no hacer un error en la palabra porque tenemos que reprender al enemigo. Anto e lo bendishoná nos. Perdón, la palabra dice, Él reprenderá al devorador, Él nos bendecirá. Dios Dios ta respondé na obedensia. responde a la obediencia. Ki sorto di manera? ¿De qué forma? Un manera sobrenatural. De una forma sobrenatural, Pasobra e ta sobrenatural. porque Dios es sobrenatural. So, ora e ushernan ta preparando, Mientras los ujieres se preparan, nos ta bai ora pa vamos a orar test. para que, como dice la palabra, pongamos a Dios a prueba. Dios ta bisa nos, Dios test nos mi. dice, pruébame, Mi no lo probadme en habri esto. e shelu pa boso. Si no abriré acaso los cielos para ustedes. Awe nochi, Tata Dios, Esta noche, Padre nos ta Dios, bisa bisa Bo danki pa bo te damos palabra. las gracias por tu palabra. Danki pa protekshon. Gracias por tu protección. Danki pa tur bo bendishonnan, Y Tata gracias por Dios. todas tus bendiciones. Asina nos ta bin dilanti bo trono. Y así venimos delante de tu trono, Entregando nos mes. entregándonos, Pero den obedensia. pero en Den obediencia, alineamentu. en arrepentimiento, Dunando nos diesmo. dando también nuestro Dunando diezmo, nos ofrendanan. dando nuestra ofrenda, Dunando nos primesanan. dando nuestras primicias Pa bo gloria para tu gloria i bo honor. y para tu Pa honor, bo reino por avansá. para que tu reino Pa bo reino avance, bin. para que tu reino venga. Yuda nos, awe mai, awe Ayúdame, nochi. ayúdanos esta tarde noche. Bendishoná esunnan ku por duna. Y bendice a aquel que puede dar. Tata, si tin porta ku tin ku wòrdu habrí pa esunnan ku no por duna awe nochi. Y si hay puertas que tienen que ser abiertas para aquellos Tata, que no nos ta puedan ora dar bo esta habri e noche, portanan aki. oramos que tú abras esas puertas, Pa nan siña que también aprendan den e dunamentu, en ese dar, den e obedensia. en esa obediencia, Abo lo como bendishoná tú les na un bendecirás manera sobrenatural. de una manera sobrenatural. Tuma tur control Toma den todo nos dunamentu, control Tata en Dios. nuestro dar, Padre Den Dios. e nòmber En el poderoso di nombre Hesus. poderoso de Jesucristo. Boso por bin dilanti ku goso Pueden i venir aquí alegria adelante pa con duna na gozo, nos Señor. con Amén. alegría para darle al Señor. Bon nochi, bon nochi, tur hende. Buenas noches a todo el Dios mundo. bendishoná boso tur Que Dios rikamente. les bendiga ricamente. Ban duna Kristu un bon aplauso. Vamos a darle a Cristo un buen aplauso. Y Aleluya. Awe nochi, manera boso sa. Y esta noche, como ya saben, Un anochi di alabansa, adorashon. tenemos una noche de alabanza, de I un adoración anochi di testimonio. y una noche de I testimonio. nos ta gradesido na Dios tambe. Y estamos muy agradecidos a Dios Di por tin Pastor Ran Claudio akinan, su esposa i algun por poder miembro tener Pastor, Clau- Pastor Claudio, su esposa, algunos miembros. Mas aworó nos ta duna nan oportunidat pa duna testimonio. Aquí un rato le vamos a dar la oportunidad de dar el testimonio. I tambe nan ta akinan pa duna danki na iglesia pa e kooperashon duná. Y están aquí para dar gracias a la iglesia por la cooperación que Dios les dio. Sí, anto. A través de GSCC. Esaki ta e pastornan ku a pasa den e kimamentu di e edifisio na Yanan na San Nicolas. Estos son los pastores que pasaron por la situacion que hubo en San Nicolas de la iglesia que se quemó. E ora ei mas aweró nos bai tende kiko tur Dios a hasi pa nan. O sea, aki en un rato vamos a oir Amen. todo lo que Dios hizo para ellos. Amén. Alright, so awor mi ta pas'é pa mi kasá. Y mi ta pas'é pa mi kasá. Y mi hermanita Sandra Bella Y mi casá ta me pasé pa acompaña. Sandra. Gloria a Dios. Un Bueno. biaha mas rumannan bon nochi, bon bini. Una vez más, hermanos, bienvenidos, buenas noches. Dios bendiciona cada un di boso. Dios les bendiga a cada uno. Berdad e palabra ta bisa ki dushi e ta ora e rumannan ta uni cu otro. De verdad que la palabra de Dios dice, mira cuán delicioso es cuando los hermanos vienen Mi juntos. curason ta yena di goso ora djadumingo ta yega cu mi ta wak tur mi rumannan. Y mi corazón en verdad se llena de gozo cuando el domingo llegue y puedo ver a mis hermanos. Aunke falta hopi awor aki. Aunque faltan muchos ahorita. Pero meinta ta ta yen. Pero verdad en la mañana está bastante lleno. Entonces nos ta keda contento cu esunnan cu Dios a trece den su casa Estamos awe. contentos con los que Dios trajo a su casa hoy. Pasobra ta nan mester ta tatei pa Porque kisas scucha loke nan ta bay scucha. Son los que tenían que estar para escuchar lo que tienen que escuchar. Rumannan, Hermanos, testimonio el testimonio ta algo hasta mas grandi cu un predica. es incluso más grande que una prédica. Paso predica ta e palabra di Dios, claro cu ta poderoso. Claro que la prédica es poderosa porque es la palabra Pero de un Dios. testimonio, Pero un testimonio, con cu para, como sea, como nos ta hende, ya que somos gente, como esa tin biaha nos ta manera o lese ko, pero nos ta bisa ya, esei a pasa den Testament Bieu, den Testament Nobo. Uno, pero nos ta awe otro dia, no? Uno lee y dice, ah, no, pero es que eso sucedió por allá en el Testamento Viejo o en el Nuevo. Hoy en día ya es otro tiempo. Pero ora bo ta wak un ruman, Pero cuando uno ve un hermano, ku bo ta cuando wak uno lo tur ve, djadumingo, a este hermano que quizá uno lo ve todos los domingos, bini i testifiká i glorifiká e nòmber di Dios. Cuando uno ve a esta persona venir aquí a testificar, a glorificar el nombre de Dios, Hopi biaha e ta nèt lokual nos ta pasa den ku nos mester tambe. A veces también es justo por lo que uno también está pasando y que uno necesita. Ante ora bo ta manera Y ahí animá. es donde uno se anima. Bo ta kere mas. Y ahí uno cree más. Paso e ta un ruman ku bo ta wak tur djadumingu. Porque es una persona, un hermano que tú ves todos los domingos. I asina ei mi ke yama un ruman Y ku nos ta wak tur de esta djadumingu. manera voy a llamar a un hermano que veo todos los domingos. Nos ta yama nos ruman Denrick. Voy a llamar al hermano Dendrek. Ku tin un testimonio pa nos awe nochi. Él tiene un testimonio para compartir. Eh, eh, eh. Ta ki kanto mi yu. Oye. Bin bei. Bo no a tende testimonio ainda, mi ruman. Amárrenla, no, perdón. Rumannan, den kas di Dios tin goso, toch? En la casa de Dios hay gozo. Ribeta djis un bundle di goso. Ella, ella sola, ella es un gozo entera. Juribet. Póngala atrás. Duna gloria na Dios pa loke el a hasi den bo ruman, Juribet. Rumannan ta su compañero di worship team ke men. Ya. Bo ta comprende? Somos, somos un equipo en la Ta su alabanza y baby hay e una ta di. Ruman Sí. Denrick. Hermano Dendre. Mi sa ku Dios semper mi ta bisa bo, bo sa esei. Yo siempre te digo, tú sabes esto, Ku mi ta hopi orguyoso di. que estoy muy orgullosa de ti. Pasobra Dios a hasi kosnan grandi den bo bida. Porque Dios ha hecho cosas grandes en tu vida. I no obstante e posishon ku bo tin. Y no obstante la posición que hoy en día cargas. Tur djadumingu bo ta bin sirbi. Todos los domingos tú vienes y sirves. Sin ta ku kantamento, ta Sí, komo no usher. es cantando, es como ujier. I nos ta duna Dios danki pa bo bida. Y le damos gracias a Dios por Nos tu no ta vida. hasi propaganda pa koló, paso aki Aquí den no nos hacemos no ta ku propaganda koló. política de ningún color. Pero bo tin ku duna gloria Pero hay na que Dios pa darle loke ke ta gloria hasi den ruman obediente a aki Dios na Dios. por lo que Amén? Dios hace en este hermano Duna gloria na obediente. esun ku merese honra, na esun ku merese honra. Hay que Sí? darle honra al que merece honra. Dus ku bo stan nos ruman. Con ustedes, nuestro hermano. Dencho. Dendrick. Awor aki e no tin sombre di parlamentario. Hoy no Awor tiene, aki e ta nos ruman el Dendrick. sombrero Punto. parlamentario, él es el hermano Dendrick. Ella dijo eso. No, no, no. No, mi por kuminsá so. Un bon nochi na kada un presente. Buenas noches a todos los presentes. E ta yena mi tambe ku orguyo i semper um, hopi alegria pa weta rumannan yega iglesia. También siempre me llena de un orgullo y una alegría ver cómo los hermanos llegan aquí a la iglesia. Prinsipalmente pasobra ku kada un di nos ta rekonosé ku nos tin mester di Kristu. Y principalmente porque cada uno de nosotros reconocemos que necesitamos a Cristo. I djadumingu nos tin e oportunidat pa konhunto ku nos rumannan atendé dos sirbishi. Y los domingos tenemos esta oportunidad junto con los hermanos de venir a servir en dos servicios. I asina nos ta kumpli tambe ku e palabra ku Dios ta bisa, no keda sin kongregá. Y así también cumplir con la palabra que dice que no nos quedemos sin congregarnos. Den momentonan ku nos ta pasa den turbulensia, En los momentos que pasamos turbulencias momentonan ku nos ta sinti nos mes isolá di Dios, y en esos momentos en donde nos sentimos isolados de Dios, i esaki pa mi ta representá desierto. y eso para mí representa un desierto. I e no ta fásil pa bo por yega i sirbi. No es fácil llegar, servir Pone un smile, o poner una sonrisa alabá Dios sabiendo ku di paden bo ta seko. y alabar a Dios donde sabes quizá por dentro estás seco, Pero ta importante, pero es importante no opstante bo emoshon òf bo situashon, que no obstante tu emoción, lo que te dicta tu emoción o tu situación, pa bo yega na pia di Señor. que siempre igual llegues a los pies del Señor. Bon, e último aña aki tabata un aña hopi turbulento pa mi persona. Pues este último año fue uno muy turbulento para mi persona. Tabatin momentonan di haltura, tabatin momentonan abou. Hubieron momentos en las alturas, hubieron momentos abajo. I mi ta kompartí ku bosonan lokual ku ta trata un palabra ku ta hopi serka di mi kurason semper, pasobra mi ta un hende ku ta gusta deal di e forma aki. Y voy a compartir con ustedes de una palabra que me toca a mí de una manera muy cerca, porque yo soy una persona que le gusta tratar así, de esta forma, Esei ta palabrashon. que son palabraciones concretas que se hacen. Ora ku nos wak den Beibel kon Dios ta anda, Cuando vemos cómo Dios actúa, cómo Dios es en la Biblia, nos por wak di Testamento Antiguo te ku awe, y lo vemos en el Testamento Viejo y hasta el día de hoy, mi ta sigur ku den futuro tambe lo sigui aktua di e forma aki. y yo sé que Dios seguirá siendo Dios y en su forma de ser siempre. I den Testamento Antiguo hopi biaha nos ta skucha di e palabra pakto. Y en el Testamento Viejo escuchamos esta palabra pacto. Pakto hopi bes ta será entre Dios i su hendenan. Y ese pacto muchas veces era cerrado, hecho entre Dios y su pueblo. Awor mi kier sa aki den ken ta parti di pueblo di Dios. Ahora, Bo yo mag hisa quisiera bo man. saber quién aquí es parte de ese pueblo también de Dios. Ta hopi kontentu ku bo un par a hisa man. Yo, bueno, estoy Mi ta contento bolbe que ripití e algunos e pregunta. levantamos la mano. Pues repito. Ken aki ¿Quiénes den ta aquí parti adentro di son pueblo parte di de ese Dios? pueblo de Dios? Ok, danki pa konvensé mi. Gracias, me convencieron. Pero e tata lo ta mas kontentu si nos hisa nos man ku un grito di alegria. Ay, el Padre Ken estaría aki más den ta e contento pueblo si di con Dios? grito lo hacemos. Amén. Ora ku bo ta trata ku bo tata, Cuando tú tratas con tu padre, tin ta suave, unos de ellos serán suaves, otro tin un karakter mas fuerte. otros padres tendrán un carácter más fuerte. I tin biaha hopi di nos ta pensa ku nos ta fuerte. Y algunos de nosotros pensamos que somos de carácter fuerte. I asina tambe nos ta disidí ku nos ta sera un pakto ku Dios. Y de esta manera en la que somos nosotros, creemos que podemos hacer un pacto con Dios. Den iglesia, nos tur sa ku desde yanüari nos ta bezig ku matutinonan. En la iglesia sabemos todos que desde enero estamos haciendo un matutino. E promé luna mi di, ai no, esaki no ta pa mi. El primer mes dije, ah, ah, esto no es para mí. Kuater, kuater i mei, mi tin eigenlijk, mi no ta drumí, mi tin otro ku hasi, mi ta preferá di bai gimnasio. Y a las 4, 4:30, no es que yo esté dormido, pero prefería hacer otra cosa, ir a un gimnasio. Aparensia tambe ta importante, mi ta Porque kere, no? la apariencia también es importante, hermanos. Pero, m'a disidí ku mi ta kuminsá bin djamars. Pero decidí en ese momento, voy a comenzar a ir los martes. I a yega un momento ku mi tabata den un situashon Y llegó un punto en donde me encontré en una situación. Kaminda ku mi a sera un pakto ku Dios. En donde yo hice un pacto con Dios. Sin sa kiko ta e peso di e pakto aki. Sin entender el peso de ese pacto que estaba haciendo. Si nos ta kere palabrashon ta fásil, nos ta Porque hasié ku Dios, Dios ta uno- yuda nos i e ta ser kumplí. Uno dice, ah, no, las palabraciones son fáciles, uno hace un pacto con Dios y ajá, y así va la cosa fácil. Situashon na trabou no tabata fásil. Pues la situación en el trabajo no se puso fácil Situashon sosial tampoko. y la situación social tampoco fue fácil. I un dia di matutino no tabata sufisiente. Y ahí vi que un día de matutino no estaba siendo suficiente. Mi pakto tabata ta ku Señor na e momento ku mi kier wak algu wòrdu realisá, lo mi bin sinku dia tras di otro i mi ke wak bo man move. Yo, mi pacto con el Señor era, Señor, cuando yo necesite que algo sea hecho y manifestado, voy a venir cinco veces una tras de otra y voy a ver cómo tu mano se va a mover. Mi ta kere ta tin vários di e lidernan presente ku a wak mi kara. Creo que hay Casi un varios de siman. los líderes presentes que esa temporada vieron mi cara todos los días. I mi por testifiká, ruman. Y puedo testificar. P'esei mi ta aki. Y por eso estoy aquí. No pa djis hasi wega. No para hacer un juego. No bisa bo, pa bisa bosonan matutino ta algo serio. No pues solo para decirle que el matutino es algo serio. E pakto ku bo sera ku Dios tambe ta serio. Porque el pacto que tú hagas con Dios es también serio. Asina ta, si bo ta hòmber i muhé di palabra i bo ke wak bo tata move. Así que si tú eres un hombre o una mujer de palabra y quieres ver que tu padre se mueva, Djis kumpli ku bo tata. Cumple con tu padre. Amèn, amèn. Den ménos ku dos siman. Y en menos de dos semanas. Mi a logra wak. Pude ver. E man move. La mano de Dios moverse. Kosnan sosodé. Suceder cosas. Manera ku ami a pidi mi tata p'e move pa mi. Como le pedí a mi padre que hiciera para que se moviera. Yes, nos tambe duna Dios aplauso. I p'esei mi kier pa en bèrdat boso duna Dios danki. Por eso quería que ustedes darle a Dios las gracias, pero con un grito de júbilo Pero quiero y que le den la aplauso. gracia a Dios con un grito y aplauso. Danki. Ok. Testimonio di nos ruman Dendrick. I bo ta sigui bin e matutinonan sinku bia? Aha. No. No paso e ku a kaba, e pakto a kaba, no? Bendishon, bendishon. Danki, un aplauso, berdad, pa Gracias, un Señor. aplauso al Señor. Señor ta bon. El Señor es bueno. No e matutino so. No solamente los matutinos. Pero ora nos tin avivamientonan tambe. Pero cuando tenemos avivamientos. E último avivamiento ku nos tabata tin di tres dia. Este último avivamiento que tuvimos que eran de tres días. Esei ta eigenlijk e mas kortiko, no? E Que otronan tabata sinku dia. Ya. Fueron, fue incluso el más corto porque han habido los otros de cinco Ku nos días. a bin i nos a sera nos kurpa aki denan. En donde vinimos y nos quedamos aquí. I nos a buska Señor. Y buscamos la cara del Señor. Un, tabata dushi pa ta ku e rumannan. Primero, era, de, era deleitoso estar con los hermanos. I dos, hopi kosnan ku nos a segundo, pidi Dios a sosodé. Muchas de las cosas que le pedimos y por las que clamamos al Señor sucedieron. Incluyendo pa nos. Incluyendo para nosotros mismos. E último aki ku tabata tin. Lo último que sucedió. Promé, e meinta, promé ku nos por a bini pa hasi e avivamiento e tres dianan aki den. Incluso fue esa mañana antes de empezar, ese mismo día de empezar el avivamiento. Nos para entrar, mes a haya. Nosotros pudimos tener Un di nos orashonnan kontestá. una de las respuestas de nuestras oraciones. Ku ta uno di e mas grandi. Que es una de las más grandes. Pa nos yunan sirbi Dios. Eh, que una de las peticiones es que nuestros hijos sirvan a Dios. Esun ku eigenlijk mas tabata kore bai fei Dios mane kare di biná. Y uno de los hijos que más huía como un venado, una carrera de un venado, lejos de los planes del Señor, E mainta ei esa mañana a ya- él a yama nos bisa nos nos ku el a llamó entregá su bida bèk y nos e no ta bai dijo kore mas. que entregó su vida al Señor y no va a huir más. I esei ta e susesor di su tata tambe. Y él es el sucesor de su padre. Ke men Dios ta bon, rumannan. Pues Dios es bueno, hermanos. Ora bo bin ora, manera ruman Dendre a bisa. Que como decía el hermano Dendre, cuando uno busca al Señor, viene a orar. Ora bo hasi pakto. O cuando tú haces ese pacto Ku Dios. con Dios. Hamas. Nunca. E ta laga bo na kaya. Él te va a dejar El a bisa den su decepcionado. palabra. Él va a decir, él dice tu, su palabra. Nunka lo que él bandoná nunca nos i nunka, nunka, nunka lo e laga nos. Nunca nos desamparará y nunca nos abandonará. Nos tin ku djis obedesé. Solamente tenemos que obedecer. Entregá. Entregar. I e ta hasi e resto. Y Él hace el resto. I asina ei tambe mi ke Y yama mi ruman de esta muhé manera, Ana, quiero llamar a la hermana Ana, ku tambe tin un testimonio que también tiene un testimonio ku a sosodé que den un sucedió, di e avivamentonan. que sucedió en uno de los avivamientos que tuvimos. Ku boso nos ruman Con Ana. ustedes, la hermana Ana. Ruman Ana kinanan ta un balente di Señor. Ella es una valiente del Señor. Mi ke sa ruman Ana, e Creo que la premio hermana ta bai ta Ana- masha masha grandi mes p'e. Yo creo que el premio que ella va a recibir va a ser bien grande. Paso ruman Ana kinanan a persistí ku Señor. Porque ella ha persistido con el I e tin Señor. diferente testimonionan grandi ku Dios a hasi pa su Y ella bida. tiene diferentes testimonios grandes que el Señor ha hecho por su vida. E ta un ku no ta keda tumbá bentá abou, e ta lanta bara bèk. Ella es una que no se queda ahí abajo, ella se levanta de nuevo cada Tin biaha vez. e ta un blo, pero e ta lanta bèk. Tin biaha e ta un blo, pero e ta lanta bèk. A veces le dan como un puñetazo, un golpe que la Pero tira, se pero se levanta levanta de de nuevo. nuevo. Paso Ana konosé su Dios. Porque Ana conoce a Ana su sa e Dios. Dios ku e ta sirbi. Ella conoce al Dios que ella I sirve. den su bida, Y en su vida, berdaderamente e ta su Dios di milager. de verdad, Dios es un Dios de milagros Amén. en su vida. I mi no ke konta su testimonio, mi ke lag'é mes hasié. No quiero contar su testimonio, quiero que ella lo cuente. Buenas noches, lo voy a hacer en, en mi idioma materno. Bon nochi, mi ta bai hasié den mi idioma materno. Ah, bueno, no es un, bueno, tengo muchos testimonios, pero hablando hopi de lo testimonio. que es avivamiento, lo que es buscar de Dios, Pero papiando di loke ta avivamentu, loke ta buska di Señor, en uno de esos últimos avivamientos den un di e último avivamentonan ku nos tabatin, que yo vine, a que vine a la iglesia, me vine a quedar, ku m'a bin, anto m'a bin drumi na iglesia keda akinan. me vine sola, dejé mi familia, M'a bini mi so, mi famia a keda kas. pero en ese tiempo estaba pasando en un proceso un poquito fuerte. Pero e dianan ei mi tabata pasando dor di un proseso duru. Estaba pasando en una depresión Mi tabata pasando dor di depreshon. que me llevó a, aún siendo la mujer de Dios que soy, I ku a pone mi na un kaminda, apesar ku mi ta un hende, muher di Dios, ku mi ta, llegué a intentar suicidarme. M'a asta yega na un punto den e depreshon aki di kier a kita mi bida. Eso me llevó a ser internada en un psiquiátrico. I esei mes a laga ami bai wòrdu interná den un psikiátriko. Al estar internada en ese psiquiátrico, I tempu mi tabata interno ayanan. ya la depresión ya venía de mucho tiempo atrás. Klaro, promé ku bo yega e punto ei, bo tin un depreshon ku ta bin pa largu kaba. Al momento que estuve internada allí, I e tempu ku mi mester a bai wòrdu interná, empezaron a tratarme con químicos, con medicamentos. Nan mester a duna mi pildernan di mes. El día que entré al psiquiátrico, que me entraron al psiquiátrico, yo me fui con mi Biblia, con mis libros. Dia m'a drenta e e sentro médiko sikiátriko aki, m'a bai ku mi bukinan, ku mi Beibel. Y al estar internada allí, empecé a buscar de Dios. I siendo ku mi tabata interná ayanan, m'a kuminsá buska di Señor. Pero era un proceso, tenía que ir en los medicamentos. Pero ketu bai e tabata un proseso i mi mester a bebe e remedinan ku nan tabata duna mi. Y fue un proceso largo. Anto e tabata un proseso largu. Largo, porque no, no podía dormir. Y mientras no dormía, el intento de suicidio estaba en mi mente. Pasobra ku mi no ta por a pega soño, anto miéntras ku mi no por a drumi, e pensamentu di kita mi bida ta ta keda bini, keda bini. M'a sali del psiquiátrico. M'a sali for di e. Salí del psiquiátrico, sorry. Salí del psiquiátrico. M'a sali for di e psikiátriko. Y vine a la casa. Anto m'a bai kas. Ah, vino el avivamiento. Anto e dia ei avivamentu a tuma lugá. A mi familia no quería que viniera al avivamiento porque ya tenía que salir de la casa, que se suponía que era la parte segura. I mi famia no tabata kier pa ami bini e avivamentu, paso esei lo a trese ku mi mester a sali fo'i kas, kaminda supuestamente kas ta e lugá safe pa ami keda aden e momento ei. Vine al avivamiento con todos mis medicamentos Pero la primera noche. M'a bini avivamentu, m'a trese tur mi remedinan e promé anochi. La primera noche los tomé todos. E promé anochi m'a bebe e remedinan. La segunda noche mi hija, mi única hija hembra que tengo. I e di dos anochi e yu muhé di mi, mi tin un yu muhé so. Ella dijo, bueno, tengo tres varones Bo, mi también, tin pero ella es la mas única yu, hembra. pero e yu muhé ta un so yu muhé. Mi Ella tin me tres yu dice, hòmber. mami, yo vengo también. E mi yu muhé a bisa mi, ma, mi tambe ta bin. Ok, ella vino, se vino con sus cosas. Anto e tambe a join mi, el a bin ku su kosnan. En la primera noche, la segunda noche, E di ya dos anochi, no awor, tomé los medicamentos Mi no a bebe e pildernan, e remedi. y logré dormir un rato. I tòg m'a pega soño sí, pa un ratu. Y si ustedes saben, cuando se están tomando medicamentos psiquiátricos, I si boso sa, ora boso ta bebe remedinan di sikiatria, igual que hay un proceso para empezar, mes tantu ku abo tin ku kuminsá bebe nan tiki tiki, hay un proceso para Di irlos mesma manera, bajando, para sacarlos del sistema. bo tin ku kuminsá kita nan for di bo sistema tiki tiki tambe, poko poko. Yo en una noche los dejé, Pero ami den un anochi, m'a just stòp di bebe nan los di dejé, biaha. y al domingo siguiente que salíamos del avivamiento, Anto pa e djadumingu ku nos a bai sali for di avivamentu, se cumplían los 2 años de yo estar en la depresión. Tabata net kumpli dos aña ku ami a drenta òf m'a kai den e depreshon. Han pasado 3 años. Awor tres aña a pasa for di dia. Y los procesos siguen. I klaro, prosesonan bo ta pasa Los nan aden. desiertos siguen. Desierto ainda bo Pero ta la haña. depresión no está. Pero e depreshon no ta ei mas. No está. E no ta ei. Y eso es producto I esei ta un produkto de creer, di kere, de tener fe, di tin fe, de lo que no se ve. Di loke ku bo no ta mira. Yo soy una persona Ami ta un persona que me administran los testimonios. Ku testimonio ta ministrá mi bida. Porque yo digo, si a esa persona Dios le hizo ese milagro, Pasobra mi ta bisa, si Dios por hasi e milager aki na e persona aki, a mí también me lo puede hacer. E por hasié pa mi tambe. Y los animo, hermanos, Anto mi ta enkurashá boso, rumannan, a que sigan creyendo. Pa boso sigui kere. Porque servirle a Cristo no es que venimos a un paraíso. Paso e echo ku bo a sirbi Cristo no ke men ku bo ta Hay un pruebas. paraíso. No, bo ta haña bo den prueba. Pero uno no se tiene que quedar ahí abajo. Pero bo no tin ku keda bentá abou. Porque si no, yo estuviese Paso si no, todavía ami lo ahí. mester ta flat abou. Te aya. Pero Dios me sigue Pero sosteniendo. Dios ainda ta sostené mi. Amén. Dios ta bon. Dios es bueno. Esei ta djis un di e testimonionan Es di e uno. buki di testimonio ku Ana tin. Es uno de los testimonios del libro que la hermana Ana tiene de testimonios. Pero ta bon pa nos duna Dios gloria ora ku e Pero hasi algo pa nos. es muy bueno que le demos a Dios la gloria cuando Él hace algo por Paso nosotros. manera el a bisa, Porque como ella mencionaba, ora e tende testimonio, que cuando ella misma escucha testimonios, e ta bisa si Dios hasié p'e, e por hasié pa mi tambe. ella dice, si Dios lo hizo por esta persona, Dios lo puede hacer para mí. I asina ei e ta. Y es que es así. I asina ei nos ta derotá e enemigu Y es tambe. que de esa manera también derrotamos al enemigo. Beibel ta papia di esei tambe. La Biblia también habla de eso. Ku pa medio di nos testimonio. Que por medio de nuestro testimonio y la sangre de I e, e, e sangre di Cristo. Y la sangre de Cristo. Nos ta derotá e Derrotamos enemigu. al enemigo. Amèn? I nos ta Amèn. yuda un otro tambe pa I lanta ariba pa por derotá e enemigu. Ayudamos a otro también para que también se levante y derrote al enemigo. Manera nos a bisa ta anochi testimonio ke men ta testimonio nos ta bai tende. Así que hemos dicho, esta noche es de testimonio, vamos a estar escuchando testimonios. I mi kier a yama dilanti Y nos queremos rumannan llamar Sally i César a nuestros pa nan bin hermanos duna Sally y testimonio. César para que testifiquen. Esakinan tambe ta otro ku tin buki di testimonio. Y ellos también son otros que tienen libro de testimonio. Buki di testimonio nan tin. Libros de testimonio. Kohe, kohe uno pa, pasa César un mic, por favor. Nan tin asina tantu testimonio. Tienen tantos testimonios. Ku mi kier sa nan por skirbi un buki. Que yo creo, ¿verdad? Que pudieran escribir un libro. Dios ta Yo bon. también creo. Dios, Dios es ta bon. bueno. Mi no sa kua di nan nan ta bai konta, kua di e Ah, testimonionan. Yo no sé cuál de los testimonios ellos van a compartirles. Pero mi por bisa boso tur ta Pero bon. les digo, todos son buenos. Paso tur lo glorifiká Dios. Porque Amén. todos igual van a darle la gloria a Dios. César y Sally. César y Sally. El Señor merece un mejor aplauso. Señor merece un mejor aplauso. Porque la gloria es del Señor. Paso gloria ta di Señor. En nuestra fuerza no podemos hacer nada. Den nos mesun forsa nos no por hasi nada. Pero si nos si nos movemos buscando la voluntad de Dios. Pero si nos move buscando Dios su voluntad. Y nuestra fe es grande. Y si nos fe ta grandi. Todo es posible Tur para el kos ta que cree. posibel pa esun ku ta kere. Yo quiero compartir un testimonio. Mi ke kompartí un testimonio. De uno de los tantos, como Di dice un la di e pastora. hobennan manera pastora ta menshoná. Y vamos a compartir el último avivamiento que teníamos en la iglesia. I nos ta bai share for di un di e avivamentonan ku nos tabata tin na iglesia. El día del avivamiento Awe dia di avivamento. era un día que no me sentía bien, mi cuerpo no estaba bien. Tabata unu, un dia ku mi kurpa mes físikamente no tabata bon, mi no tabata sinti mi bon. Mi cuerpo estaba pasando por un estado Mi kurpa tabata pasa dor di un estado. Que sentía que iba a caer. Ku mi tabata sinti ku mi lo bai kai flou. Y el día del avivamiento, Anto dia di avivamento, yo dije, Señor, yo vengo como yo estoy. M'a bisa, Señor, mi ta bai mane mi ta awoki. No me siento bien. Mi no ta sinti mi bon. Pero yo sé Pero mi sa. que si vengo con un corazón en expectativa, Ku si mi ta bin ku mi kurason ku ekspektativa, tú me vas a sanar. Bo ta bai sana mi. Y ese día, Anto e dia ei, a pesar de que eran tres días, maske ku e, e último ei tabata tres dia, no podíamos quedarnos los tres días. I nos no por a keda e tres dianan. Porque el siguiente día Paso net siguiente dia, teníamos que viajar a Estados Unidos. Nos ya tabata tin un biahe pa bai Merka. O sea que ya teníamos una responsabilidad. Ya e momento ei ya nos tabata tin un afspraak kaba, un responsabilidat Y el pa biaha. avivamiento estaba poderoso. Pero e avivamento tabata poderoso. Y en esa noche, Pero e dia ei pa e anochi, yo vine delante del Señor. M'a presentá mi mes dilanti di Señor. Y yo vine al altar. Anto m'a bin na e altar. Y yo levanté mis I m'a brazos. hisa mi brasanan. Y yo comencé a adorar al I m'a Señor. kuminsá adorá Señor. Y yo le dije, Señor, I m'a bis'é, Señor, yo sé que tú me puedes mi sanar. sa ku bo por sana mi. Y en esa noche, Anto e anochi ei, yo conseguí mi m'a sanación. haña mi sanashon. A las 2 de la mañana, Dos or di mardugá, cuando yo me paré ora m'a lanta for di altar, para irme a la casa, pa mi por a bai kas, yo salí sanada m'a sali di akinan sano. y yo salí I m'a renovada sali en el Señor. renobá den Señor. Hice mis maletas. M'a traha mi maleta. No dormimos. Nos no a drumi mes. Y teníamos que estar en el I aeropuerto. nos mester ta bai yendo aeropuerto kaba e ora. Era un fin de semana. E tabata pa e weekend. Fin de semana. E weekend. Para aquellos que van a viajar a Estados Unidos. Pa esnan ku ta bula bai Merka. Hay que estar temprano en la Bo sa, línea. bo mester ta trempan para na rei. Nosotros llegamos a las 10 de la mañana. So nos a yega 10 or di mainta. Y cuando pasamos nuestros pasaportes, I ora nos a pasa nos passport. solamente tres personas Tres persona so. autorizó la línea americana E liña amerikano, migrashon merikano. para que viajaran. A duna nan permiso pa nan por a biaha. El cual era mi esposo I e tresnan tabata mi kasá. y mis hijos. Mi yunan. Y yo quedé I afuera. ami, nan a laga mi afó. Pero yo tenía la paz de Dios. Pero tòg mi tabata sinti pas di Dios. Porque yo sabía Paso mi tabata sa que en la iglesia ku na iglesia había un avivamiento. tabatin avivamento. Y para mí no era una frustración I pa mi e lo no tabata un frustrashon si yo me quedaba si atrás. mi mester a keda atras. Yo le dije a mi esposo, M'a bisa mi kasá, si la línea americana si e migrashon merikano no autoriza no outorisá para que yo vaya a Estados Unidos, pa mi bai Merka, eso no será una aflicción. Esei no ta duna mi niun tipo di Eso va a ser aflikshon. un gozo E ta para bai ta mí. un goso pa mi. Porque lo que está aconteciendo en la Pasó, iglesia loke ku ta sosodiendo na es iglesia grande. ta grandi. Pero si es la voluntad de Dios, Awor, si ta Dios su boluntat, Él va a abrir esa puerta Dios mes ta bai habri para porta que yo llegue al destino pa mi bai na e destino donde el ayanan, Señor quiere que yo vaya. na unda ku Dios kier pa ami bai. ¿Quieres seguir compartiendo? Sigue, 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 sigue. Si me das el micrófono a mí, me tomo toda la noche. Es importante que tú lo hagas. Nos dieron en la línea, nos dio casi las 12 del día. Pará na rei einan na eh, eh, dos or di atardi a bati, einan. 12 or? Sí, Dies y dos or. teníamos que eh, abordar Anto nos mester a drenta, nos mester a hasi nos boarding. 10 para la una. 10 minüt pa un or. O sea, no teníamos ya Ke mucho men di, tiempo, Nos no tabatin kasi nada di tempu. pero mi corazón tenía paz. Pero ainda mi kurason tabatin pas. Y mi esposo decía, Anto mi kasá tabata bisa. si tú no puedes volar, Ah, si bo no por bula, nos quedamos todos. nos tur ta keda. Yo le dije, aquí vamos a alabar al Señor. M'a bis'é no, aki den nos ta bai laba, Y alabá aquí nos Señor. vamos a mover I nos ta bai move conforme a la voluntad de di Dios. akuerdo na Dios su Si boluntat. es de Dios, Paso si ta di Dios, que vayamos a Estados pa nos Unidos bai Merka. y el Señor tiene un plan en todo Anto, esto, Dios tin un plan den tur e kos aki. porque tenemos cosas que solucionar. Paso nos tin kosnan ku nos tin ku regla ayanan. Una cosa son nuestros pensamientos Awo un kos ta loke ku nos ta pensa. y otras son los pensamientos Pero del un Señor. otro kos ta loke ku Dios ta pensa. A las 12:30 más o menos, Banda di 12 or i mei. Los americanos vinieron E merikanonan a bolbe bin. A la línea de Southwest. A la Ah, línea de Southwest. Southwest. Den e liña di Southwest. Todo esto que está pasando, recuérdense que nuestros pasaportes venezolanos. Ok, Pa den tur kuminsá. esaki kòrda nos tin pasportnan venezolano. Y todo esto es sin pasar la inmigración todavía, es en el valle Anto, afuera del aeropuerto. Esaki, oh, esaki ta te pafó na e promé rei, na e bali, e promé bali promé ku bo den drenta migrashon mes. Imagínense. Imaginá bo, Hay que figurá bo. pasar todavía Ainda, otra emigración. Bo tin ku bai ègt migrashon mes Y ya merikano no paden. tenemos más I, i tiempo. bo no tin práktikamente tempu mas. Yo dije, Señor, M'a bisa, Señor, solamente tú puedes obrar un ta bo milagro. so por hasi un milager akinan. Cuando la línea, los americanos vinieron Awor, ora merikanonan a bini. Y controlaron el sistema de la línea, I nan a bin pa kontrolá e sistema di e promé stap ellos einan. escribieron en un papel Nan a skirbi riba un papel. Y ellos se fueron a su departamento. Djei nan a bai bèk na nan Y departamento. en el departamento americano, Awor den nan departamento merikano, ellos controlaron todo. Nan a bai kontrolá tur Y kos. llamaron a la gente. Anto ora nan a bel e ora esnan dilanti. Y le dijeron, pueden volar. Nan a bisa, no, nan por bula. Cuando nosotros salimos de esa sección, Awor nos a logra sali for di e promé sekshon einan. ahora tenemos que ir a migración. Awor nos tin ku pasa migrashon mes ainda. Cuando nosotros estábamos en la inmigración local, Ora nos a pasa migrashon lokal. Yo quiero contarle algo. Mi ke konta boso un kos. No había No tabatin un espacio ni un lugar para nosotros poder llegar pa nos por a yega a donde controlaran nuestros pasaportes. Kaminda ku nan por a kontrolá nos pasport. Hermanos, Rumannan. la línea americana estaba llena E liña merikano y la tabata otra full. línea estaba llena. I e otro liña tambe tabata full. Y cuando nosotros vimos arriba I ora nos a wak ariba y vimos hacia abajo i nos a wak abou y vimos que la cola de allá americana estaba hasta donde llega la línea local allá abajo. I ora nos a mira e rei merikano ta te na e otro punta di e lokal. Y esto parecía una Culebra. culebra que daba vuelta por todas Anto e partes. rei di hende tabata manera un culebra ta pasa tur rond. Yo dije, solamente Mi di, tú, Señor, Aki ta Dios so, Señor so. puedes mandar un ángel, Bo por Señor. manda te na nos kinan un Que en un ángel. tiempo récord, Dios, Ku den un tempu récord podamos llegar a nuestro destino. Por pasa nos pa hiba nos nos destino. Y yo quiero decirle I mi ke bisa algo. boso un kos. Cuando nosotros comenzamos a hablar Ora nos a kuminsá papia. y comenzamos a llamar al Señor por su nombre I ora nos a kuminsá yama Dios pa su nòmber. y comenzamos a decirle, solamente tú lo puedes hacer. I nos a kuminsá bisa Dios ta bo so por. Si Dios abrió el mar rojo para Moisés y el pueblo de Si Israel, Dios a habri laman kòrá pa su pueblo i pa Moisés, no lo va a abrir para nosotros ainda que bai somos habri sus pa hijos. nos ku ta su yunan. El Señor mandó un ángel. Awèl, Señor a manda un ángel. Y una persona que trabajaba en una línea I un di esnan ku tabata traha den un di e reinan ku tin. nos dijo, váyanse por la otra línea. A bisa nos bai para na tal liña. Nosotros obedecimos Nos al hombre obedesé na e hende ki y hende nos hòmber fuimos a la kinan. otra línea. Nos a bai na e liña ku el a mustra nos. Cuando llegamos a la otra migración, I ora nos a logra yega na e otro migrashon. ahí estaban controlando los pasaportes. Einan tambe nan tabata kontrolá pasport. Esa es la emigración local. Awèl, esei ta migrashon lokal. Miren cómo Dios obra. Wak kon Dios ta traha. Cuando Dios te quiere llevar al frente Ora Dios ke hiba bo dilanti. y Dios quiere hacer algo, I Dios ke hasi algu. Él usa lo que sea E ta usa kiko ku ta. para romper los esquemas. Pa kibra tur eskema. Cuando nos controlaron, Ora nan a kontrolá ya nos. todos íbamos bien. Ya nos tur tabata bayendo bon. Y a mi hijo, el mayor, Awor mi yu hòmber esun mas grandi. La inmigración local dijo, E migrashon lokal a bis'é. En este momento, Awor aki, tú tienes que esperar. Bo tin ku warda. Porque aquí sale que tú tienes una multa Paso aki ta para skirbí ku bo tin un but. del año 22. Di aña 2022. Y la policía tiene que venir a Awor polis tin ku buscarte bai bin buska bo. para que tú pagues Pa la bo multa. paga e but aki. Si no, no puedes viajar. Si no, bo no por biaha. Yo dije, oh Señor, Mi di, oh Señor. ¿qué tú estás obrando, Ta Padre? kiko ta e obra ku bo ta hasiendo akinan. Mi esposo con mis hijos se pararon a un lado. Awor mi kasá, mi yunan a para un banda. Y llegó la policía. Awor polis mes a bin. Cuando la policía viene a buscar a mi hijo mayor, Awor polis a bin buska mi yu hòmber mas grandi. La policía lo lleva. E polis a bai kuné. Yo le digo, yo voy a acompañar a mi hijo. M'a bisa, ami ta bai ku mi yu hòmber. Y la policía dijo, Awor e polis a y él bisa, no es mayor. Akaso e no ta mayor di Yo le edat? dije, sí, él es mayor. Mi di si e ta mayor di Pero edat. yo soy la que tengo el Pero dinero. ami ta esun ku tin e plaka. Yo soy la que voy a Ami ta pagar. esun ku ta bai paga. Entonces yo tengo que ir Pues con ami él. tin ku bai kuné. Ok, señora, Ah, ta pase bon, conmigo. señora, bin ku mi. Cuando llegamos adentro, Ora nos a bai paden. yo le dije, mi hijo no debe la multa. Mi di, pero enkele mi yu no debe e but aki. Pero yo quiero decirle algo. Pero mi ke bisa bo un kos. 15 minutos quedan. Tin 15 minüt. Para estar en la línea para Ku ta abordar. resta nos pa nos drenta na e liña pa nos drenta Estamos avion. yendo a Estados Unidos. Nos ta bayendo Merka. Y ya perdimos tres horas en la parte de afuera. Nos a pèrdè kaba tres ora den e parti di Cuando el dilanti. hombre escuchó, I ora e hòmber a skucha esei. Él dijo, vamos a hacer una cosa. E di, ok, laga nos hasi un kos. Déjame llamar y controlar en la línea. La, laga mi yama, anto laga mi kontrolá e liñanan aki. Yo le dije, solamente un milagro de Dios Anto mi di, un milager di Dios so va a permitir lo permití que nosotros lleguemos a abordar el pa nos avión. por logra yega pa gara e avion kinan. El hombre dijo, Anto e hòmber a bisa, ok, vamos a hacer una cosa. Ban hasi un kos. Paga la multa. Paga e but aki. Y cuando vengan, I ora bo bin bèk, anda al Ministerio de Justicia. bai e Ministerio di Y Hustisia arregla eso para que te i devuelvan el regel dinero. esei pa nan duna bo e Yo le plaka dije, bèk. ok, está bien. Mi di, ok, ta bon. Pero ahora, ¿cómo hago para llegar a, Pero a la awor ta- otra emigración? Ta kon mi ta bai hasi pa mi hale, pa Él mi yega dijo, na e di no dos te migrashon. preocupes. E di, no worry. Porque yo te voy a llevar. Pasó ami mes ta bai hiba bo. Cuando él dijo así, Ora e a bisa esei, yo le dije, este es el Señor. Mi di, ah, esaki ta Dios obrando. El policía agarró a mi hijo. Awor e polis aki Y agarra el mi yu hòmber. policía tomó a mi familia. I el a tuma henter mi famia. Y en la multitud de gente, Anto meimei di tur e hendenan ku tabatin. nosotros pasábamos Nos a pasa meimei. como si fuéramos el Manera ta ministro e de promé Aruba. minister di Aruba. Porque Dios abrió Pasó las Dios puertas. a habri e porta. Entonces, cuando usted le sirve al Señor So ora bo ta sirbi Dios. y usted le confía a Dios, I ora bo ta konfia Dios. por el desierto más difícil que usted pase, Mientras bo ta pasa dor di desierto di Usted mas no estará difísil, solo. bo no ta bo so. Yo me gozo. Ami ta gosa. Porque nuestra vida Pasó nos bida es una vida de testimonio. Ta un bida di testimonio. Nosotros sabemos I nos sa de dónde Dios nos sacó. For di unda Dios Y a nosotros reskatá nos. sabemos I nos sa al Dios que le E servimos. Dios ku nos ta sirbi Cuando kende tú ta. pasas por ese desierto, Awor bo pasa dor di desierto, Dios lo obra con un propósito. Dios ta bai obra e desierto pa un bon propósito. Cuando llegamos a Estados Unidos, Awor ora nos a yega Merka, la puerta estaba abierta. E portanan tabata habrí. Llegamos tarde en la noche. Nos a yega lat anochi. Y el siguiente día en la mañana, Awor siguiente dia mainta, cuando llegamos a la iglesia, ora nos a bai iglesia, el pastor en donde llegamos, e pastor, kaminda nos a yega, nos pidió, El a pidi nos. ¿Ustedes pueden compartir una palabra con nosotros? Boso por kompartí un palabra ku nos. Entonces Dios tenía un plan. Wak, Dios tabatin un plan. Dios tenía un plan en mi Dios vida. tabatin un plan den mi bida. Y también Dios quería darle una Y palabra de avivamiento Dios a esa iglesia. Tambe tabata ke usa mi El pa duna un palabra propósito di de avivamiento Dios, pa e iglesia. nadie, nadie lo quiebra. E propósito di Dios, niun hende no por kibr'é. Y toda la gloria. I tur e gloria. Y toda la honra. I tur e honra. Es para nuestro Ta Señor. pa nos Señor Jesús. Amén. Amén. Si hubiera agarrado el micrófono yo, todavía estuviera hablando. Y hay otras personas, el pastor y otro que van a dar testimonio. Pero de verdad que la buena obra que Dios comienza la termina en perfección. Y todas las cosas obran para bien para los que aman al Señor. A veces cuando pasamos por circunstancias, creemos que solamente el problema lo tenemos nosotros, pero Dios está obrando eso para un bien. Y después lo vamos a comprender. Muchas veces pasamos por procesos difíciles en la vida y decimos, ¿qué está pasando? La turbulencia, como dijo la hermana. Pero después miramos que el Señor está obrando las cosas para bien para nosotros. Amén. Dios le bendiga y feliz noche. Amén, amén, amén. Aleluya. Di bèrdat ku Dios ta bon. De verdad que Dios es bueno. Rumannan, asina ei nos tin Y de esta hopi manera, testimonio. sí, tenemos muchos testimonios. Kada bia ku mi bira rònt wak, mi ke mi ke pone esaki, mi ke pone esaya, mi ke bisa esaki, mi ke bisa esaya. Cuando veo alrededor digo, ay, quisiera que este, quisiera que aquel, quisiera que esto. No se esconda, que la veo de aquí. No se esconda. Que usted tiene Ay. testimonio poderoso. Y yo se fue agachándose. Y yo le dije, no se esconda. Pero será para la próxima, porque la suya es bomba. ¿Sí? Amén. Nos tin, nos tin di nos ruman muhé. Amén. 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 Nos tin ruman muhé nan ku tambe tin testimonio, pero ya nos, nos no por buta tur hende para la próxima. Ruman Sí, muhé ta bai share sí. su testimonio pa e siguiente anochi di testimonio. Amèn. Amèn. Antes e tabata bin un tiki triste, pero awor ta bin ku alegria. Amèn. Amèn. Ruman tin un tremendo La hermana testimonio di tiene un super sanashon di testimonio de kanser, sanidad de pero cáncer. di tipo 4 Cáncer y tipo ku 4. diferente diferente parti Y den su kurpa y Dios a diferentes cosas san'é en su cuerpo, den Dios la nòmber ha di Hesus. sanado. Ke ben e otro biaha ku nos tine bin pa bo skuch'é. La segunda, la próxima que tengamos testimonio, vengan para que escuchen el de ella. Nos ta bai yama nos ruman Suhaila. Y llamamos a la hermana Suhaila. Ku tambe tin un testimonio Que chikito. también tiene un testimonio pequeño. E ta pensa ku e ta chikito. Bueno, no, ella piensa que es pequeño. Pero e echo ku e ta bin para Pero el akinan hecho de kont'é que kaba, esté mi ta aquí bisa boso kon grandi contándolo ta. ya es un gran testimonio. Bon nochi. Buenas noches. Mi ta bai ta kortiku. Voy a ser corta. Manera mi a bisa, e ta algu hopi chikitu. Como Pero, decía, era algo pequeño. Ami semper, manera Jackie sa, ami ta yama mi mes e yu malkriá di Dios. E no ta e idea pa boso no yama boso mes e yu malkriá di Dios, pasobra esei no tabata e idea, pero mi a haya bastante whiplash pa mi a realisá ku esei no ta manera ku bo mester kana. Yo Mi antes me testimonio llamaba, yo ta antes me llamaba una hija rebelde malcriada de Dios, que por cierto no debe llamarse así delante del Señor, y tuve que recibir bastante azote para entender que no es la manera en la que uno se llama a sí mismo como un hijo malcriado o rebelde del Señor. E motibu pa ki mi ta yama mi mes esei tabata ta pasobra ku ami tabata yega na Señor, i ora ku mi yega, ta manera un kos ku Señor ta hala tur hende un banda pa mi drenta, e ta kumpli, e ta hasi loke mi a pidi, i ami ta hala bai i mi a sigui, i mi a sigui. I esei a pasa biaha tras biaha. Pero mi testimonio ta kuminsá. Así manera bo ta den korte, wanta pa no papia. Ella era, se llamaba así, ¿por qué? Porque cuando ella llegaba al Señor, era como si fuera que todo el camino se le abriera, el Señor obraba, hacía la cosa con ella, la malcriaba y ella de repente se volteaba, lo dejaba otra vez y así. Y asina Y volvía y biaha sucedía. tras di biaha Vez tras tras di vez biaha. Pasaba así. E tabata pasa ku mi ku mi tabata keda baby pasobra ku mi tabata yega, mi tabata haya loke mi tabata kier, tabata duna mi mi tetero, mi chupon, m'a keda kla, m'a bai y nunka mi a krese. Nunca crecía porque me quedaba bebé porque él, yo llegaba, pareciera que él me diera lo que yo quería y ¿qué hacía yo? Lo abandonaba, salía y seguía. Me daba como un teterito, el biberón y se acabó y me volvía y me iba. Pero, y no crecía. Y no creci, mi no tabata crece. Pero mi testimonio ta cuminsa te hasta prome cu mi a nace. Mi, mi testimonio comenzó incluso antes de nacer. Ora cu mi mama tabata na estado di mi. Cuando mi mamá estaba embarazada de mí. Mi mama tabata tin bintitres aña recien casá. Mi mamá tenía 23 años de edad, recién casada. Y e tempo ei tabata añanan setenta y tabata un epidemia di sarampi na Aruba. Y eran los años 70, había una epidemia de sarampión en Aruba. Mi mama tabata tin shete luna na estado, Y en ese anto momento mi madre tenía como siete meses de embarazo. El a haya sarampi. Y le dio sarampión. Su ginecoloog a bis'ele. Y su ginecólogo le dijo. Shete luna na estado. Ya estando con siete meses. Bo ta muhé hopi yòn. Tú eres muy joven. Ban terminá e embaraso aki. Vamos a terminar mejor este embarazo. Pasobra ku bo yu ta bai nase siego, sordo, mudo, lam, e no ta bai na òf mentalmente e no ta bai ta bon. Bo ta demasiado yòn pa bo haya e karga ei. Él le dijo, vamos a terminar con el embarazo porque este bebé va a nacer ciego, sordo, mudo, va a ser parapléjico, este, va a ser una carga muy pesada para ti. Eres muy joven que vayas a vivir con esa carga. Bo por haya yen yu ainda, dus pakiko bo ta bai mara bo mes komo un hende, un pareha asina yòn resien kasá ku un mucha asina? Tú eres muy joven, vas a poder tener muchos otros hijos, ¿para qué vas a recién casada amarrarte con un bebé en un estado así? Mi mama pensando, papiando, tur hende y despues tur hende rond di mi mama tabata pusha mi mama pa stop, termina e embaraso. Y mi mamá pensando, pensando, hablando y la gente alrededor de mi mamá la animaba para que terminara el embarazo. Mi mama cu mi tata bay sinta hunto y nan a dicidi, cueste lo que cueste, e mucha aki ta bay nace. Y mis padres se sentaron, hablaron y dijeron, cueste lo que cueste, este bebé nace. Berdad, mi mama tabata tin un par di luna hopi duro, e tabata cay na rudia na Señor, e tabata roga, e tabata reza, ta Señor, si mi yu ta bin malo, duna mi, duna mi forsa pa mi cargu'é, pero mi ta pidi bo pa bo duna mi un yu sano. Ella pasó muchos meses muy mal, en verdad, pero ella se arrodillaba y le oraba al Señor y le decía, Señor, dame fuerzas por si este bebé de verdad nace mal para yo poder cargar esa responsabilidad, pero igual te pido que sea un bebé sano. M'a nase. Y nací. Manera bo ta wak nada a falta mi. Y ve, no me faltó nada. Gloria na Dios. Kito, mi kasá ta, mi El kasá ta. esposo se pone peligroso, va a decir detalles, no, cállenlo. Pero, um, un tiki loko so, un tiki Ta loko so. reprendé bo den nomber di Hesus. Un tiki loko so. Pero, um, ora ku mi a nase, m'a Cuando nase, nací, Promé kos ku mi mama hasi ta konta, e ta bisa mi semper, mi mama ta bisa mi semper, el a konta mi mi dedenan, mi el a bisa mi tata konta su dedenan, konta su dede pianan, mi mama mi tata kore konta dede tur kos, nan ta ta purba wak si mi ta wak, tur kos nan ta ta purba wak kiko kon mi a nase. Recién que nació, lo primero que la mamá le dijo al papá, mira, cuéntale los deditos de las manos, los deditos de los pies, mira si tiene reflex, eh, reflejos, si puede ver, Tú sabes, fue lo primero que ellos hicieron. I naturalmente e ora ei dor ku mi tabata un baby nasí den setenta, pa Y dos aña obviamente, largo. como era un bebé nacido en los años 70 por dos meses continuos. Dos Ay, años. perdón, dos meses continuos. Años. Ah, dos años, dije. Primero dije dos meses, después dos años continuos, sí. Pa dos aña, kada tantu tempu mi mester a bai kontrolá na un kinderarts. Tuve que controlarme con un pediatra. Tabata bin un kinderarts spesial di Hulanda pa kontrolá tur e babynan ku a nase na aña Y setenta. venía un pediatra especialmente desde Holanda a controlar los bebés que nacieron El año setenta i uno. en el año 71. Ku eran bebé del set, ku tabata babynan di aña setenta. Sí, de los años 70. Ora ku mi mama tabata bai ku mi. Y cuando iba mi mamá conmigo. Mi tabata bai kresiendo, mi mama tabata wak ku mi tabata diferente ku e otro muchanan. Tur tabata tin algu. Y mi mamá veía algo que era diferente como de los otros niños. Anto asina mi a keda bai, ora ku ta wak, mi tabata hunga, ami tabata kore, mi tabata hasi tur kos. I e otro muchanan bo tabata wak, nan tabata tin ku tabata siego, tabata sordo, tabata mudo, otronan tabata lam. Ami tabata e úniko, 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 úniko ku a nase kompletamente bon, sin ningun faya. Wow. Ella, de los bebés de esa temporada, fue la única bebé que no tenía ningún tipo de deficiencia o problema, ni sordo, muda o cualquier otra cosa. Fue la única que nació y estuvo bien en esa temporada. Mi mama su promesa tabata ta. Ahora, la promesa de mi mamá fue. E tabata un hende ku tabata hopi katóliko e tempu ei. Y en esa temporada el catolicismo predominaba y era una mujer muy católica. I el a bisa Dios, Mi ta entregá bo mi yu, i mi ta bai hasta duna su nòmber, na su nòmber mi ta bai pone Maria. Y ella le dijo, Señor, yo voy a entregarte mi hija, e incluso en ese nombre que ella va a cargar voy a decir que se llame María. Bueno, anto mi tin mi nòmber, Suhaila Tamara Maris. Y ella es Suhaila Tamara Maris. Asina mi mama, sin e sa. Sin saber. Ora ku mi a yega na edat di bai studia afó. Cuan, sin mi mamá saber, cuando yo llegué a la edad de tener que ir a estudiar en el exterior. Mi mama tabata katóliko hopi ferviente, dus ami no tabata konosé Beibel, nos ta konosé misa, bai misa, bai iglesia, risibí, konformá tur esei, pero. Sí, mi mamá era una católica muy ferviente, sí íbamos a la iglesia, la, la primera comunión, el bautismo, todo eso de la iglesia estaba allí, pero no conocía yo la Biblia, la leía ni nada de eso. Mi mama a disidí ku mi ta bai e ta bai manda mi studia afó pa mi bai hasi mi high school na na Canada. Entonces mi mamá decidió que iba a mandarme a Canadá a hacer mi bachillerato allá. Anto einan sin ku mi mama tabata sa. Y allá, sin que mi mamá supiera. El a manda, el a hiba mi un, mi a bai un boarding school cristian. Yo terminé en una escuela cristiana. Anto einan ami a konosé e Beibel. Y allá fue que yo vine a conocer la Biblia. Pasobra ku tur dia nos tabata mainta, nos tabata lesa, nos tur e muchanan tabata bini huntu den pa desayuno i einan ami a konosé e Beibel. I asina mi bida a sigui. Y allá nos ponían juntos a desayunar y nos dejaban leer la Biblia y ahí fue que yo comencé a conocer la Biblia. Einan ami a konosé Cristo, pero Y ahí a sin ku mi conocer. a pone atrobe atenshon, manera mi ta bisa mi tabata yu malkriá. I asina mi a sigui hopi kosnan a pasa den mi bida ku mi mester a bai na Señor i pidi i Entonces roga. así yo llegué a conocer de Cristo, no que le di mi vida directamente a Cristo, pero lo comencé a conocer y como les decía al principio era esa hija malcriada, pero llegué a un punto, todo llevó a un punto de que en verdad entregué mi vida a Cristo. M'a studia. Estudié. M'a ehersé mi profeshon, anto. Ejercí mi profesión. No mucho, mi ta bai mi ta bai kaba ku esaki. Mi no ta bai sigui ku tur e otronan, pero mi ta bai kaba ku esaki. Voy a terminar con esta parte, no voy a seguirlo Mi porque, ya. Mi a kuminsá traha na un ofisina hopi konosí, hopi renombrá, kaminda ku ami a kuminsá ku mi karera. Comencé a trabajar en una oficina muy renombrada que comencé a ejercer mi carrera. Pero Señor a pone den mi kurason pa mi sali for di nan kaminda ku mi tabata tene hopi bon. Y el Señor puso en mi corazón que tenía que quitarme de ese lugar en donde realmente me iba bien. Anto el a pusha mi pa mi bai riba mi mes. Y me animó y me empujó para yo comenzar algo propio. Mi no tabata kier a bai riba mi mes mi so. Y yo no quería comenzar algo propio yo sola. Anto mi tabata papia ku otro koleganan òf ku koleganan ku ku tabata tin eksperensia kaba pa mi a join nan. Y yo hablaba con otros colegas de mi ramo que tenían ya experiencia para ver si yo podía juntarme con ellos, Anto asociarme. eigenlijk mi tabata tin tur kos kla kaba pa mi Y join un otro otro ofisina komo partner. Y en realidad ya yo tenía todo listo para unirme a otra oficina como socios. Pero pa un e kos no a bai. Pero la cosa no sucedió. Anto tur kos ta kla te hasta email account mi ta tin kaba. Y ya prácticamente estaba todo listo, tenía hasta una cuenta de email y todo ya lista. Pero e ora ei Señor a pusha mi pa mi bai mi so. Anto. Pero en realidad el Señor me persuadió y me empujó para yo hacer la cosa sola. Anto mi a keda, mi ta ta ora, mi ta ta bisa, Señor, pero kon bo kier pa mi bai mi so? Mi ta sali bai sin niun file, sin nada. Mi ke men, mi, mi, mi ta sali di un lugá kaminda mi tabata tin tur kos i mi tin di bai awokinan sin file, sin nada, mi so. Entonces yo le decía, Señor, pero ¿cómo quieres que yo haga la cosa sola? Tengo que salir de una oficina en donde ya tengo todo y voy a salir sin ni siquiera un archivo de nada. Mi di wèl, Señor. Dije, bueno, Señor. Si mi ta bai, si abo ta bira mi partner. Yo salgo de aquí a hacer algo sola si tú eres mi socio. I asina e tabata ta. Y así fue. Señor ta mi partner. El Señor es mi socio. I e promé dia ku mi a drenta mi ofisina. Y el primer día que entré a mi oficina. Mi no tabata tin niun file. No tenía ningún archivo. Kebé mi tabata saliendo fe kas. O caso. Cuando salí de casa. Mi ta sera mi porta, mi di, Señor, bueno, mi ta bai oficina awor, pero mi no tin nada di hasi. Entonces yo salí de la casa y dije, Señor, estoy yendo a la oficina, pero no hay nada que tenga que trabajar allá. Tabata mi promé dia di trabou. Era mi primer día de trabajo. Wel, m'a drenta. Cuando entré. Kora bo, m'a kabi haña un number di telefon nobo, ke niun hende no konosé, ta un oficina ku kabi habri. Wel, e telefon a kuminsá ring. Tenía un número de teléfono nuevo, era una oficina nueva, todo nuevo. Mira, el teléfono comenzó a sonar. Mi a kuminsá haña klientenan a kuminsá drenta. Comenzaron a entrar clientes. I te dia djawe. Y hasta el día de hoy. Mi ta gradisí Señor Le masha hopi mes. agradezco muchísimo al Señor. So no ta falta un dia. Porque no falta un día. Ku mi no ta drùk. Que no estoy super ocupada. Ku mi no ta tin ora mi mes tin di bisa si. Tin ora mi tin di bisa Señor, Señor dame un break, dame un break. Mi A no veces por. yo le digo, Señor, dame un descansito. Dus Dios ta bon, e no ta idea pa bo kore manera ku ami a kore mucha malkriá i ta mi tabata te asta orguyoso di bisa ami ta yu malkriá di Dios. Y Dios es muy bueno y no es la idea que uno sea o quiera ser ese hijo malcriado, porque yo incluso llegué a un punto de ser orgullosa y decir, ay, yo soy la hija malcriada del Señor. Pero sí mi ke bisa bo. Pero sí quiero decirles. Ku kada biaha ku bo bin bèk. Que cada vez que tú regresas. Dios no ta kondená bo. Dios no te condena. E ta habri su mannan bèk pa bo. Él abre sus manos para ti. I e ta keda ta un tata. Y él sigue siendo un padre. Meskos ku nos ta stima nos yunan hopi. Así como nosotros I nos ta amamos mucho pordoná. a nuestros hijos y los perdonamos. I asina nos tata ta pordoná nos kada biaha ku nos bin bèk. Nuestro Padre cada vez que venimos de nuevo a Él, Él también lo hace con nosotros. I asina kada biaha tin ba asina hopi biaha kos ku Dios a pone mi bin bèk. Y cada vez cuando Dios me Pero hacía esenan ta regresar a keda Él, pa otro biaha. pero esas son para otros días. Danki. Amen. Dios ta bon. Dios es muy bueno. Dios ta bon, Dios ta bon. Ok, nos ta bai un momento pa adorá Dios atrobe. Vamos a adorar por un momento al Señor. Nos ta bai duna Dios danki pa e Y vamos a testimonionan. darle a Dios también gracias por esos testimonios. Nos ta bai ta un rato Vamos dunando e danki, adorando e. a adorarle por un momento, Y darle despues gracias. Y después nos ta bai tin e testimonio di vamos pastornan. a escuchar el testimonio de la pastora. Ke mi ta pidi boso pa por Así favor que no bai. no se vayan. Warda pa boso skucha Esperen ese Dios su escuchar grandesa. la grandeza del Señor. Amén. Amén. Ok. Listo para adorar. Aleluya. Kier anima bo pa tuma bo miho posicion. Nos ta gradici Dios pa tur locual cu El a haci den e bida di nos rumannan. Gracias, Den Señor, por nos lo que Dios ha vidanan. hecho en la vida de nuestros hermanos, en nuestras Pasobra ta vidas, bon. Dios porque ta Dios bon. es bueno. Aleluya. Aleluya. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. Woo! You had led me through the fire in darkest night. You were close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Oh, all my life you have been faithful. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life, life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. 'Cause all my life you have been faithful. Yes. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yes, all my life you have been faithful. Yeah. All my life you have been so, so good. Every breath, with every breath that I am able, I will sing of the goodness. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Pane kantika di Aleluya. Danki Spiritu Santu Dios. Na Bo sea tur gloria i tur honra awe nochi. Sea toda la gloria y la honra en esta noche. Risibí gloria i honra awe nochi, Recibe la Señor. gloria y la honra, Señor, en Pasobra esta Bo so noche. ta digno, Señor. Porque di solo risibí. tú eres digno. Aleluya. Danki, Señor. Thank you, Jesus. Quiero levantar a ti mis manos, maravilloso Jesús, milagroso Señor. Llena este lugar de tu presencia, es descender tu poder a los que estamos aquí. Ban bisa un bia mas quiero, quiero levantar a ti mis manos. Maravilloso Jesús, milagroso Señor. Llena este lugar de tu presencia y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, mi casa y mi familia. Yo creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mí, en mí. Recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Y recibe toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Hijo de Dios. Aleluya. Dale un fuerte aplauso. Dale un fuerte aplauso en esta noche. Él es bueno, amén. Duna Dios danki. Le doy a Dios gracias Pa tur e testimonionan. por todos esos testimonios. I awor aki nos ta bai pidi pastor Claudio Gasset pa Y en este momento vamos a pedirle al pastor Claudio Gasset testifiká na nos loke a sosodé. Para que puedan testificar lo que sucedió. Dice mi ke bisa ku i su kasá, sí. También con su esposa, sí. Está aki ku e kongregashon tambe. Y están aquí con parte de su congregación. Ora nos a wak e notisia. Cuando vimos la noticia. E kos a dal mi masha duru mes. Dios le bendiga. Eso me dio duro cuando vi la noticia. Anto mesora nos a bisa no, algu mester wòrdu hasí. Y de inmediato dijimos, no, algo tiene que ser hecho. I mi ta kòrda ku nos mes tin un proseso ku nos ta pasando aden. Y recuerdo que yo, nosotros mismos tenemos un proceso por el cual estamos I m'a pasando. rekonosé ku enemigu ta ker a stòp nan di prediká e palabra. Y reconocí que el enemigo quería estorbarle, pararle de, de, de predicar la I un palabra. karga a lanta den mi kurason. Y una carga se Ku e levantó en mi palabra tin ku corazón. sigui wòrdu prediká. Que la palabra tiene que ser, tiene que seguir siendo predicada. I mi mi konosé Pastor Claudio sin ke sa mi konosé su obranan. Y sin que él sepa, yo conozco las obras de los pastores. Mi ta wak nan kon nan ta bai den tur e kayanan di San Nicolas na lugánan ku niun hende no ke bai. Veo como ellos van en las calles de San Nicolás en lugares donde Atendé nadie ku quiere hendenan ir. ku niun hende no ke atendé. Atendiendo con personas que nadie quiere atender. Dus klaramente bo ta mira nan evangelio di Cristo wòrdu praktiká. Pues claramente uno puede ver que el evangelio de Cristo es practicado por medio de ellos. Anto algu ku a toka mi masha hopi mes di pastor. Una cosa que me tocó mucho del pastor. Ta ora River Church a bini akinan. Es cuando eh, vino River Church aquí. Anto e rumannan a a bai bishitá nan. Y los hermanos fueron a visitarlos. De repente mi ta wak pastor Claudio ku e púlpito kargá asina aki. De repente veo a pastor Claudio cargando el púlpito así. Anto e ta bisa evangelio aki tin ku bai aya afó. Y dice que el evangelio tiene que ir allá afuera. Anto e kos a toká mi masha hopi mes. Y eso me tocó mucho. Pasobra, mi no ta bisa ku aki hopi bia, pero promé ku mi ta un pastor, eigenlijk mi ta un evangelista. No lo digo mucho, pero antes de ser pastor, yo soy evangelista. I ora mi mira hende, Y cuando veo personas, a lanta un karga ku e hende mester tende evangelio. Se levanta una carga en mí que la persona tiene que oír el evangelio. I aki tin un, un pareha pastoral. Y aquí hay una pareja Un pastoral, iglesia. Una iglesia Ku ta ayafó kontinuamente. que está allá afuera continuamente. Anto, p'esei mes tambe. Por eso también Nos a sinti un karga pa yuda mesora. sentimos de inmediatamente una carga para ayudar. I ohalá nos por a yuda mas. Y ojalá pudiéramos ayudar más. Anto, mi ke pidi un aplouso pa nan. Quiero pedirles un aplauso para ellos. Gracias. Bendiciones. Dios le bendiga. Buenas noches, hermanos. Dios los bendiga. Ah, de nada. Perdón. Mi amor, vení acá. Apoyo. Buenas noches, familia. Bueno, primero que nada, darle gracias a Dios. Primeramente nos ke yama Dios danki. Gracias a los pastores por esta oportunidad. Gracias a ustedes, porque la idea es venir a agradecerles. Paso e idea eigenlijk ta pa yama boso danki. Es muy y ha sido muy importante el apoyo que hemos tenido en oración E ta ta hopi importante de esta e soporte iglesia y de todas las oración. iglesias de Aruba que nos conocen, E iglesia aki di tur iglesia na Aruba ku konosé nos. De Uruguay también. De Y realmente es- Uruguay tambe. Sí, porque nosotros somos de Uruguay, no Paso somos nos ta argentineros. di Uruguay, no di Argentina, manera tin ta Que pensa. todo el mundo le dice argentinero, no somos uruguayos. Y también de Estados Unidos, de Y tambe Oklahoma, que nos Oklahoma, apoyan na siempre en Merka, oración. Ku tambe ta kompañá nos den orashon. Lo que yo quiero decirles es darle las gracias, darle gracias a Dios porque guardó nuestras vidas, porque estábamos con mi nieta y mi hija. Mi ke yama Dios danki pasobra el a warda nos bida primeramente pasobra nos tabata ku mi nieta i mi yu muhé. A ver, sí, porque en realidad nosotros vivíamos en el edificio que se quemó también. Pasobra nos tambe tabata biba den e mesun building ku a kima. Y bueno, prendió fuego y fue un enchufe, un E tabata un stopcontact, tabata un coriente cu a pega candela. Y intentamos apagarlo con mi hija. Y Ami cu mi yu muhe nos a purba di paguele. Intenté, intenté, cuando vi que no podía, Pero ora m'a ripara mi no tuve que por. salir y bueno, M'a y se sali quemó afó. absolutamente todo. Y tur Todo, cos a worde todo. kima. Nos quedamos con lo que teníamos puesto. Y nos a keda cu e pañanan cu nos a tin bisti. Agradezco a Dios Y mi ta yama Dios que nos danki. guardó la vida, que Cu a Claudio no estaba, a porque scapa nos bida, Pastor Claudio no tabata ei. si estaba seguramente no iba a salir de ahí. Pasobra No iba a por ta salir. si e lo tabata ei, e lo no a sali afó purbando di paga No iba a candela. salir. También agradezco que Y Marjorie, que es una adicta que está en San Nicolás, que estuvo con nosotros Y tambe mi ta yama, mucho mi ta yama tiempo, había Dios danki. decidido irse. Ku Marjorie, ku ta un persona den adikshon, ku e momento normal tabata biba ku nos, p'e momento ei a disidí di juist a bai e momento ei. Así que, bueno, ahora está viviendo ahí en las ruinas porque ella cuida la casa igual, dice. E el a bai biba na e e kas kimá tòg, pasobra ke men di e ta bai tira bista riba e kas. Y como testimonio quiero decir que mi hija Mi no estaba en el Señor. Mi kier bisa así como testimonio ku mi yu muhé no tabata den Cristo. Y después de pasar por esta situación, Y despues ku nos a pasa dor di e situashon, aceptó a Cristo. El a akseptá Cristo. Y y realmente si el Señor usó eso para que ella se acercara a Y Él, sí, ya. la gloria Dios para Él. usa esaki pa trese e na Cristo, Bueno, gloria a Dios. Y ahora les voy a dejar a mi esposo Y que mi ta laga. continúe con el testimonio. Muchísimas gracias, iglesia, los Hopi amamos. danki, nos ta stima boso, mi kasá ta sigui. Permiso, Dios les bendiga. Dios bendishoná boso. Bueno, la verdad que no merecemos este honor, Di bèrdat no ku nos meresé honor. pero vamos a aprovechar para testificar de, de la fidelidad del Señor. Pero nos kier tuma e momento pa testifiká di e fieldat di Dios. Si hay olor a humo, Si tin holó di huma, les pido perdón, somos nosotros. Ta nos, sorry, ta nos. Bueno, pero amo los testimonios Mi ta porque stima testimonionan. tienen el propósito de exaltar la bondad de Dios, la fidelidad de Dios y también animar a personas que están pasando por lo mismo que el Señor sacó a otras personas. Pasobra e testimonionan ta permití pa nos glorifiká i eksaltá Dios, pero tambe pa enkurashá otro rumannan ku kisas por ta pasando den e mesun situashon. Decía Pablo eso en el libro a los Corintios. I esei Pablo ta bisa den e buki di Korintionan. Decía, bendito el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, Padre de toda consolación, no, Padre de toda misericordia y Dios de toda consolación, que nos consuela en todas las tribulaciones para que nosotros, con la misma consolación que, que recibimos, consolemos a otros. Y, y eso está hablando de testimonio, ¿verdad? E versíkulo ku el a resitá ta papia di Dios di tur miserikòrdia i Tata di tur konsolashon ku ta konsolá nos ku e mesun konsuelo ku nos por konsolá otro. Y la vida de, de todos nosotros eh, tiene que ser un consuelo. I e bida di kada un di nos mester por ta un Y un konsuelo tambe aliento i un aliento, un enkurashamentu para los perdidos, pa esnan ku ta pèrdí. ¿verdad? Este, voy a ser breve. I mi ta bai ta kòrtiku. Ahora nosotros, por misericordia de Dios, no porque nosotros merezcamos nada, eh, somos pastores de una congregación preciosa, y, pero antes de todo eso, el Señor me rescató de, de las tinieblas. Awoki, pa miserikòrdia di Dios, no pa nada di nos, nos ta pastornan di un kongregashon hopi bunita, pero promé ku esei Dios a reskatá mi for di skuridat. De 20 años de Mi adicciones, tabatin binti aña di ta un adikto. lamentablemente mucha cocaína, mucho alcohol, mucha violencia. La, lastimosamente tabata hopi kokaina, hopi violensia, o hopi alkohòl. Y por eso Dios nos mete a, a personas que, que tuvieron el mismo problema que yo tuve para testificar de que Si el Hijo los libertare, seréis verdaderamente libres. ¿Verdad? P'esei Dios ta hiba nos, Gloria a Dios. Dios ta hiba nos juist na hendenan ku tin e mesun problema pa asina nos por ta testimonio di ku esun ku e Yu ta hasi liber ta liber di bèrdat. Así que eso es lo primero que quiero regalarles. I ta p'esei ta esaki ta e promé kos ku mi ke duna na boso. Si estoy vivo. Si mi ta na bida. Sano. I si mi ta sano. Y sobre todo salvo. I mas ainda salbá. Es por el amor de Cristo. Ta dor di e amor di Cristo. Bien, ya saben, pasamos un incendio, Ya boso pero el, sa. el testimonio tiene que ver con ustedes y con sus pastores. Bo sa, nos a pasa dor di e kandela ku a tuma lugar, awe testimonio tin di hasi ku bosonan, boso pastornan tambe. Tiene que ver con el amor de Cristo que afecta a sus pastores y a ustedes. I e tin di ¿verdad? hasi ku e amor di Cristo ku ta afektá boso pastornan i boso tambe. Sé que, este, que esto que pasó, que en parte puede ser una tragedia, va a depender de nosotros. Si es una tragedia o es parte del proceso para que la gloria de Dios se manifieste, ¿verdad? Mi sa ku ku loke ku nos a pasa aden bo por mira e manera un tragedia, pero e por wòrdu mirá manera un tragedia òf manera un parti di un proseso kaminda Dios ke hiba nos na dje. Amén. Pero ciertamente uno cuando pasa por, por una circunstancia así, no sabe ni qué hacer. Pero obviamente ora bo ta pasa dor di sirkunstansianan asina bo no sa ki pa hasi. Y, y solo le pedí a Dios que, que a poder adorarlo. I mi tabata djis pidi Dios pa permití mi keda ador'é. Era un buen tiempo para adorar a Pasobra Dios. tabata juist un bon momento pa ador'é. Este, y bueno, y acá viene el testimonio que yo no le conté al pastor porque lo quiero contar ahora. I akinan Este, ta bin e testimonio ku mi no a bisa pastor pasobra mi kier a kont'é akinan. El sábado, esto fue el viernes 4 de, de julio, ¿no? Esaki sucedé No sé ni a qué djabièrnè me sé. kuater di yüli, A la noche. anochi. Bueno, esa noche obviamente que no pudimos dormir por, por Obviamente. varias noches. Pa e di e anochi ei pa vários anochi nos no por a drumi. Esa noche dormimos en la casa de María, una hermana preciosa que nos abrió las puertas de su casa. E anochi ei di e suseso nos a drumi na kas di ruman Maria, un ruman presioso ku a abri porta di su kas pa nos. Y la verdad, familia, no sabía qué hacer. I di bèrdat, famia, ami no tabata sa ki Estaba pa en medio de hasi. un caos. Nos tabata meimei di un kaos. Y la primer llamada que recibo es de su pastor I e Frank. promé yamada ku mi a haña tabata di boso pastor Frank. Y realmente yo, él no sabe, pero lo respeto y lo, en el Señor mucho porque la primera vez que vine en esta segunda avenida Aruba, fuimos a, que fueron a entregar eh, papel, eh, las firmas para, eh, para lo de Gloria a Dios, y, y lo vi a él. I e no sa esaki, Entregando- pero mi ta respet'é hopi, pasobra e promé bia ku m'a bini, e di dos biaha di e benida, m'a mir'el e tabata pará dilanti pa entregá e firmanan en kontra di matrimonio di mesun Entregando sexo. las, las firmas, que atrás de eso, obvio que hubo un trabajo, siempre I hay un trabajo. obviamente pa kolektá tur Siempre, esei tabatin un trabou grandi tras di tur siempre, esei. siempre hay esfuerzo. A veces uno ve el final, pero el proceso, sabemos todos que hay mucho trabajo, muchas lágrimas, mucho luto, mucha ceniza. I boso ¿Verdad? sa, nos ta mira e final di tur e proseso, pero durante di e proseso tin hopi lágrima, tin hopi shinishi, tin hopi doló, hopi kos. Y le entregó con muchísimo respeto, pero como un hombre de Dios, estableciendo los principios de Dios I el a entregá a- esaki. al gobierno de Aruba, que Dios los bendiga. El a hasi esaki, a entreg'é na e gobièrnu di Aruba ku hopi rèspèt, pero tambe ku e outoridat komo un minister di Dios tambe pa e prinsipionan di e Palabra. Y digo, gloria a Dios por I la mi vida ta de, bisa de gloria na hombres Dios pa e bida di hòmbernan y mujeres i de muhernan Dios di Dios que se paran con respeto, ku ta para nan mes ku pero rèspèt, estableciendo el reino en la tierra. pero establesiendo Reino di Dios riba tera. Bueno, digo que lo conocía. así, ¿verdad? I mi ta Este, bisa, mi tabata konos'é asina, di e forma aki. Y la primera llamada que recibo es de él. Awor, Me e promé dice, yamada tabata di dje. Pastor, estamos orando por usted, este, lo vamos a, vamos a levantar una ofrenda, que al final fueron dos. Gloria a Dios, muchas gracias. El a bisa, Este, Pastor, nos ta orando pa bo, nos ta bai lanta un ofrenda, pero adianta dos ofrenda pa su lanta. Gloria a Dios. Pero el testimonio que, que a mí me guió, porque este, fue, ya les digo, el viernes fue esto, el sábado él me llama y él, yo no sabía qué hacer. Y me dijo, se, se te quemaron, se quemó todo, sí, y los, Aparato. los equipos también se te quemaron. Digo, sí. Ah, porque te voy a dar uno para que prediques el domingo. Entonces, y a mí me gustaría decirles, me gustaría decirles, no, yo ya había decidido en mi corazón que el domingo iba a predicar, no estaba muerto en vida, no sabía qué iba a hacer. Porque la verdad es cierto, ¿verdad? Pero fue Dios hablándome. E tabata. El domingo tenés que hacer culto. Lo hicimos porque Dios me habló. Claro que capaz que dentro de dos semanas, pero ustedes me entienden lo, E kos, e lo- kos a sosodé O sea, djabièrnè. él sin saberlo me dijo, mirá que tenés que hacer culto y no tenés excusa porque te doy este, unos parlantes. Y quedé tan agradecido porque en ese momento lo que uno necesita es la guía de Dios. Y créeme que Dios te puede usar. Ay, perdón. Mi ta kere mayoria a komprondé tòg, pero en kaso e kos a sosodé riba un djabièrnè, djasabra e promé yamada ku mi a haña tata di Pastor Frank. Pastor Frank a puntra mi konta ku tur kos k'eseinan. E di, Wèl, enkele ke no tabata ni tin van plan di hasi un sirbishi djadumingu, pero pastor a puntr'é, promé kos ku ta puntr'é, Tur kos a kima? E di, Sí, tur kos a kima. Speakernan tur kos di sound a kima? Sí, tur kos a kima. E di, Awèl, mi ta bai trese un sistema di sonido pa boso por tin boso sirbishi djadumingu. E di, Enkele e no tabata, e no a bis'é, pero den su mes no tabata manera ni plan di hasi el'e, pero ta manera Dios mes ta Pushando i bis'é, Ah, ah, abo ta bai hasi sirbishi djadumingu. I el a trese e sistema di sound for di Pastor Frank. Y familia, créanme que fue, Famia, kere mi. que fue glorioso ese culto. Ku e sirbishi tabata glorioso. Este, y Dios lo usó. I Dios a usa su pastor. para, para que pase eso. Pa esei tuma Así lugar. que bueno, y después familia, no, y cuando uno pasa por estas circunstancias tan violentas, cuando Ora- el hermano decía que tuvo el último año violento, eh, el primer hermano Dendre. que, que dio testimonio. Ora bo ta pasa dor di prosesonan asina violento i manera ruman Dendrich ta bisa su último aña tambe tabata fuerte, turbulento. Y estamos en el mismo Nos ta sentido. den un mesun sintí Pero tambe. dice que eh, solamente los violentos van a arrebatar el Awel, reino Beibel de ta los bisa ku e cielos. violentonan solo arebatá reino di Dios. Tenemos que pasar por estas cosas. Nos mester ¿verdad? pasa dor di La kosnan iglesia asina. tiene que pagar Iglesia un tin ku paga precio, un preis. tiene que cargar una cruz. I tambe tin un ¿verdad? krus ku nan tin ku karga. Así que familia, So eh, famia, lo que les puedo decir delante del Señor loke ku mi por bisa boso dilanti di Señor es que este evento ta ku e evento tiene propósito. tin un propósito. No sabemos perfectamente, Dios no nos dijo todo, Dios no a bisa nos tur kos, nos no sa presis kon e kosnan tin ku sigui bai ku tur e kosnan. pero mejor que no nos diga todo. Pero Así dependemos e, de él e cada ta día. mihó pa e no bisa nos tur kos, pasobra asina ei nos ta keda dependé ariba dje. Necesito depender de Dios Mi cada día. mester dependé di Dios tur dia. Amèn. Y entonces, estos dos años que el Señor nos permitió trabajar con los adictos, las familias, las prostitutas, Awel e dos añanan ku Señor a permití nos traha ku e hendenan di bida, ku e adiktonan, ku tur e hendenan den nesesidat asina. Me gustaría decirle que llegamos y las tinieblas salieron corriendo y se convirtió todo el mundo. No, es peleado todos los días. Lo mi ke bisa Damos ku una nos y a nos dan yega. otra. No retrocedemos. Nos ke bisa ku e tabata fásil ku nos a yega skuridat a hui bai di biaha tur esei. No, e no a bai asina. Bo ta dal, e ta dal bo bèk, bo ta sigui pleita, e ta un lucha. Pero vamos avanzando con la, Pero con nos la ta espada en bayendo la mano. dilanti ku e spada ¿Verdad? den bo man. Y sí les puedo decir delante del Señor que lo que no vamos a hacer es abandonar. I un kos mi ta bisa dilanti Señor, nos no ta bai bandoná e yamada. Y lo que el enemigo probablemente haya querido usar para mal, Dios lo va a revertir. Loke ku por ta enemigo kier a usa pa malu, Dios ta bai kambi'é i hasié pa bon. Y todo, todas estas conexiones preciosas no hubieran sido eh, consumadas si no hubiéramos sufrido este incendio. Entonces, I por ta e konekshonnan presioso aki ku nos tin awor aki, por ta lo no a tuma lugá si e evento aki no lo a sosodé. así que le damos gracias a Dios, Pues nos ta yama Dios danki. le damos gracias a Dios a todos I ustedes. tambe na kada un di Y boso. sí les pedimos que sigan orando. I sí, nos ¿verdad? ta pidi boso Porque sigui esta ora. batalla es espiritual. Pasó tin batayanan Ah, spiritual. Ustedes saben, Boso vienen sa. peleando. El cuerpo de Cristo viene peleando. E kurpa en- di Kristu ta bin ta pleita. ¿ah? Y vamos a seguir, este, porque no tenemos orden de nuestro Señor Jesucristo de abandonar nada. I nos tin ku sigui, ¿Ah? pasó Señor no a duna nos òrdu pa nos para tampoko. Familia, les amamos. Famia, nos ta stima boso. Vamos a orar cada día por ustedes, ya lo estamos haciendo. Nos ta orando pa boso, nos lo sigui ora pa boso. Que el Señor los siga usando. Señor sigui usa boso. Qué precioso cuando ustedes, cuando nosotros como familia, somos los brazos de Cristo. E ta asina bunita ora nos Y komo famia recibimos el ta abrazo brasanan di de- Kristu. del Señor por medio de ustedes. Dios los bendiga, Y nos familia. recibe gracias Les Dios por amamos. medio de Muchísimas vosotros. gracias. Muchas gracias. Dios bendishoná boso famia. Gracias. Dios le bendiga. Amèn, amèn. Dios ta bon. Dios es bueno, amén. I danki na iglesia tambe ku mesora a respondé. Gracias también a la iglesia que inmediatamente también respondieron Ora para la nan ayuda. a entrevist'é, esaki tambe a toka mi, pasobra ora nan a entrevist'é e no a pidi donashon ni nada, e di mi mester orashon. Eso también me tocó que cuando le entrevistaron no pidió nada de donación ni nada. Dijo, oren por nosotros. I manera mi a Eso bisa me kaba, e tocó. promé kos ku a yega na mi kurason tabata e palabra tin ku sigui wòrdu prediká. Y como dije ya, la primera cosa que llegó a mi corazón fue que yo dije, la palabra tiene que seguir siendo predicada. Obviamente, enemigu a purba destruí nan ministerio. Obviamente el enemigo trató de destruir su ministerio. Sin sa ku awor e ministerio ta bai lanta di bèrdat. Amén. Sin saber que ahora es que va a levantar ese ministerio. Amén. Nos ke yama nan bin ariba pa nos ora pa nan. Queremos, por favor, llamarles, si pueden venir para que oremos para ustedes. Pa motibu ku um, ora m'a bai wak e edifisio kaminda kandela tabata ta. Porque cuando yo fui a ver el edificio donde estaba, eh, donde fue el fuego, Mi a wak ku e edifisio ta na un lugá stratégiko. vi que el edificio estaba en un lugar estratégico. Mi no sa si e edifisio ta bai wòrdu rekonstruí. Yo no sé si el edificio va a ser reconstruido. Pero nos ta bai ora pa un lugá stratégiko den San Nicolas. Pero vamos a orar por un lugar estratégico ahí en San Ku Nicolás. boso lo haña un mihó lugá. Que consigan un mejor lugar. Pasó e trabou tin ku sigui. Porque la obra tiene que seguir. Dios a papia a traves di vários formanan ku San Nicolas mester wòrdu atendí. Dios habló de diferentes formas que San Nicolás tiene que ser atendido. I e ministerio di, di pastornan ta uno poderoso. Y este ministerio de los pastores es uno muy poderoso. Kada bes mi ta sigui nan. Siempre los sigo I mi ta keda hopi moví, hopi toká di mira kon nan ta sirbi den e kaya y me quedo movido y tocado para ver cómo sirven. Ami ta en las enkantá calles. di wak hendenan bai na lugánan ku niun hende no ke bai. Me encanta ver a las personas Trata ir ku en hendenan ku niun lugares hende no ke atendé. donde nadie quiere ir y tratar con personas que nadie quiere tratar. Gloria na Dios. Laga Gloria al nos Señor. ora, laga nos Vamos a strek nos estrechar mannan na nuestras nan. manos a ellos. Y orar. pastor, usted puede llamar por cualquier cosa que necesite, por favor, llame y hacemos lo que tenemos que hacer para ayudarlos, ¿ok? Amén. O sea, en el nombre de Jesús, den nòmber di Jesús. Señor Dios, nos ta ora. Señor Dios, oramos. I na bo danki. Y te damos gracias. Ku bo a preservá nan bidanan. Que has preservado sus I ku e vidas. yu muhé a traves di esaki. Y que la hija a través de todo A wak bo esto man move el a entregá su bida vio na tu mano Cristo. mover y entregó su vida a Cristo. Pero Señor, nos ta konfia bo pa mas. Pero Señor, te confiamos para más. Bo ta un Dios ku ta obra e malu pa bon. Eres un Dios que obra lo malo Lo para ke bien. enemigu a intenshoná pa malu, abo ta bai obr'é pa bon. Lo que el enemigo intencionó para mal, tú lo vas a obrar para Señor, bien. awor ku nos ke ora pa un edifisio. edifisio. Señor, ahora queremos orar para un, Un mihó edificio. edifisio. Un mejor edificio para I ellos. un lugá Y en stratégiko. un lugar estratégico. Den San Nicolas. En San Nicolás. Nos ta ora pa e milager aki. Oramos para este Nos ta ora milagro. pa e portanan habri aki. Oramos para las puertas Den e abiertas. nòmber di Hesus. En el nombre de Nos Jesús. ta ora pa bo animá nan pa nan sigui. Oramos para que los animes para Pa que nan puedan no seguir. stòp di hiba evangelio. Para que no dejen de llevar el Den e evangelio. kayanan i na e personanan. En las calles y a las Ku tin personas nesesidat di que esaki. tienen necesidad de esto. Ekspandé nan ministerio. Expanda sus Oumentá nan ministerios. ministerio. Aumenta su ministerio. Señor, danki. Gracias, Señor. Ku bo a habri nos wowo. Que abriste nuestros Pa nos ojos wak nan eksistensia. para ver sus Pa nos existencias. para banda di nan. Para parar al lado de I ellos sostené nan. y sostenerles. Support nan. Sostenerles. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Señor Dios, nos ta ora pa bo sigui kubri nan ku bo sanger Oramos para presioso. que sigas cubriéndolos con tu sangre I nos ta ora preciosa. pa rekursonan. Y oramos para Nos recursos. ta ora pa klaridat spiritual. Para claridad Pa espiritual. nan wak unda. Para que vean I dónde kiko nan mester hasi. y lo que tienen que hacer. I tur e honra i tur e gloria. Toda la honra y toda la Abo gloria. risibí, Señor. Recíbalo tú, Den Señor. e nòmber di En el nombre de Jesucristo. Jesucristo. Señor Dios, nos ke sera servisio awe nochi tambe huntu. También queremos cerrar el servicio Awe juntos. mainta nos tabatin deklarashon profétiko. Esta mañana tuvimos declaraciones proféticas. Paso manera boso sa, nos ta kabando e promé mitar di aña i Porque- tin e otro mitar di aña. Porque como saben, ya terminamos la primera mitad del año y seguimos para el segundo, la I segunda lo mitad. bo tin ku skucha e servisio Y mainta. tienes que escuchar ese servicio de la mañana. Pero mi ke deklará. Pero quiero declarar I mi ke uni pastornan tambe di y biaha. quiero unir a los pastores y su Pues pueblo siguiente también, temporada, lo que un para la temporada di siguiente klaridat temporada divino. Será una temporada de claridad divina. Ku tur siklo di retraso. Que todo ciclo de retraso I tur siklo di distrakshon. y todo el ciclo de Lo distracción keda kibrá den e nòmber di Hesus. se romperá en el nombre de Jesús. Ku Dios lo habri portanan ku niun hende lo Que por Dios sera. abrirá puertas que nadie puede Den e nòmber cerrar. di Hesus. En el nombre de Jesús. Lo bo no keda ta dual mas den sírkulo. No quedarás más andando en círculo. Pero lo bo avansá pero den e nòmber di avanzarás Hesus. en el nombre de Jesús. Tur speransa Toda retrasá. esperanza retrasada, Tur desapunto. todo desapunto Lo bira promesanan kumplí den e nòmber di Hesus. cambiarán en ser promesas en el nombre de Jesús. Nos ta gradisido pa rekursonan. Te damos gracias para recursos, Aliansanan. alianzas I revelashonnan. y revelaciones Stratégiko. estratégicas. Den e nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Ku esakinan lo sali des, den e siguiente mitar di aña aki. Esto se verá en esta siguiente, eh, estos siguientes meses del Señor año. Dios, mi ta ora tambe ku tur hende lo bai kuminsá skucha Dios ku klaridat. Oro también que todo el mundo empiece a escucharle a Dios con claridad. Ku nos lo kana den e tempu di Spiritu Santu. Que caminaremos en el tiempo del Espíritu Santo. Ku niun hende lo no pèrdè nan oportunidat. Que nadie perderá las oportunidades I que ku Dios niun le hende da. lo muri promé ku tempu. Y que nadie morirá antes de su tiempo. Ku tur loke ta seku Que todo lo que está seco lo bai mira abundansia den e verá nòmber di Hesus. abundancia en el nombre de Jesús. I loke tabata manera un retraso. Y lo que parecía ser retraso, Dios lo bai aselerá esaki. Dios lo va a acelerar. Den e nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Tin un versíkulo Deuteronomio 2, 3. Hay un versículo en Deuteronomio 2, 3. I einan Señor ta bisa, boso tabata rònt di e seru aki pa muchu tempu. Y ahí dice el Señor, ustedes estaban Boso a keda sirkulá rònt di e seru aki pa muchu tempu. circulando alrededor de este cerro por demasiado tiempo. I e ta bisa den e versíkulo ei, awor Ahí boso dice. bira i wak nort. Dice, ahora den la vuelta y vean hacia el norte. Ku otro palabra, Con otra palabra, e ta bai saka nos di e siklo. que nos va a sacar del Nos no ciclo. ta bai keda dal buelta mas. No vamos a seguir dando vueltas. E lo bai hiba nos den direkshon di su boluntat. Nos va a llevar en la dirección I de su su boluntat voluntad. ta bon, perfekto Y i su agradabel. voluntad es bueno, perfecto y Den agradable. e nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Señor Dios, danki pa nos posturanan. Señor Dios, gracias por nuestras posturas. Yuda nos den nos postura. Ayúdanos en nuestra postura Pa ante nos ti, postura ta un postura di para que entrego. pueda ser una, pos- un postura de entrega. Pa nos tin un postura di kompromiso nobo ku bo. Para tener una postura de compromiso nuevo contigo. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. I ku nos lo tin oido pa skucha. Y que tendremos oído para escuchar Instrukshonnan divino. tus instrucciones divinas. Den e nòmber di En el Jesucristo. nombre de Jesucristo. Señor Dios, Señor Dios, e siman aki esta semana nos ta deklará. declaramos Ku yunan lo ta kabes i no rabu. que nos- eh, todos Nan estos lo ta hijos de dilanti i Dios no atras. serán la cabeza y no la Ku bo lo cola. krusa nan den Que Oportunidat. adelante y no atrás y los vas a Den bo cruzar tempu apropiá. por oportunidades Den en tu e nòmber tiempo di Jesus. En tu tiempo. I tur loke bo yunan touch. Y todo lo que tus hijos toquen. Esaki lo prosperá. Esto prosperará. Den e nòmber di Jesucristo. En el nombre de Jesucristo. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn. Amèn i I amèn. amèn. Aleluya. Amèn, amèn. Bendishon. Danki, danki, danki. Bendishon. Rumannan, Dios bendishoná boso rikamente. Danki, danki. Kara konosí. Bendishon. Gloria a Dios. Rumannan, Dios bendishoná boso rikamente. I nos ta topa uh, djarason bèk. Nos veremos el miércoles de nuevo. Amen. Que Dios les bendiga mucho. Amen.